Yo te fia fo e whaatalo whamau wholo whantu lau wha saunga ma lau wha whangamau sa mōre rei vanga fo i o le fiafi. E na ua halima ma le awha minu tele ua te ai lei tu la e wha le teimi masani a mantou iau te ronei. Ia mai se fo i o le tātou por kalame. O le tauta iai, whaiwa le tātou putiru. Tauta iai mana manuia o le fia fo e mai se le oli lumo le tua. Wa uri masao mea umai le anga le lei o le tātou ma teisili le langi. Me lea, whaatalofa, o wholofa. Ia mau wha tūli mātou i lau pa ia ma o mamalu sau ngatā. A wa o Samoa ia. O le atunu tofi. Mai lava, ia, i le malai sā, ma ele le sā o le tui manua. Le tau waitu ma le tau tangata. Atu fo i le tui manua ma ona te whai. Ia se ia pa ia... Filima pole tu. Ata wilo ai manua malo. Pa ia lava ia e o popo tu o wa Samoa. I sa sae ma Samoa i sifo. A or fatu ainga tau sia tu mua ma pole o i tu au mala tau ainga li taimara va au fono ti. Ia. Tu lona fale polu. Tu ta faitoa ma tu ta faitia. Fale polu malo ma fale polu papa. Ia. Mai se lava... le pai sino ngā luenga le tua, e matua le tuu o wale au whai ngā luenga te tofi, e so o se fata whai taulanga, e so o se atunuu, so o se tovini. E le nei lava fo i tautua le Blue TV, ma le tātou porokalame masani ai, o le tauta iai, ma le manuia. Ea ua tuli matai e le tele, so o se tafale nei, kelope so o se tafale nei lanolangi, po o fea lava fo i lea e te no pia i ma e tautua e te au mau ma e papa awai. Ea ua fai lava le tautua ma le unanga le Blue TV ma le porokalame le dei o le tauta iai. Ea ua fai mau maafutanga maafutafana i fiafi o aso taitasi. Turi lava pe a nava ngā luenga. Nisi, ua lea e ma se fia ai. Ua makua leo soa se fia ai se fia tau sami lan tau ia. Ba wale me mo miana o le tāla vo le whā, ia, po le tāla le lima i Samoa, po le tāla se furutasi inisi o stete i Amerika, ia, te li lopo le tāla se fia inisi o atunu o atumoto le Pasifika. Ai matua mata peki, wha leu tele lungo o televise wha salalau e po lungo le TV, te tonu o mota malawa. Ia, ai tāputapua i mamai momai. Ia, po le hafo ingi kākou story o leso. Au hafo ini tātou talatalanga, pasina i pe o le tala. Ia, i pāwhangota le tautai. A o le reo fiafi, o te fiafia e o wholofa ma o whaatalo whantu. I loto pa ia ma loto ma malu Samoa, le antunu pele le loto ma le nganga. Ma lo le wholau, a lo le pale. Ia feo yo le tala le lei, pole au whainga ruenga tutofia le tua, au whainga ruenga wha wina, ia ilona ingoa, pole swafa o le tua, la tau te tauasu le ipu vai o le ola, la tau te tauasu le ipu vai o le manu malo, whaatalo fatu. I so o lava se fata whaitaulanga, so o se tovine, po le alava le kālesia, o le neia fiafi, tau te iai lau whaatama soale inga, whaatalo fatu i whaafia inga, mo tau fare tua. Ma lo le folau, ma lo le pale, e le rei fo i vanga o le fiafi. Ia whaasolo le tātou whaatalofa o te fiafia, e whaatalofa tu i wō ma pāanga mamai. Pāanga mamai le vaia ma pāanga tau tino le tātou porokalame le dei o le tauta iai. I so o se tafa o le nei ke lope, whaatalofa tu ma whaamalo atu o amai. O amai le olanga. O mai le tausinga le tua i lo soifua ai mai se o lo nei ola vai vai ia o le uke maua manguia matua i o manuia i le alofa o le tua i le mahalosi ioi maua le mahalosi le tu te sile mai ia o le nei lava e fai mea fia e fai mea oli ioi e le ai se mea o faa papole nai le ai se mea o faa te temu ina ai pe ngatete a o le mahalosi lava ia mai le tua o lo matua se lau pasene e le tausinga le tu a fai foi ia kaulangonga le mai ma taulangona vai o le tino ia o le fata mala o le tangata e sa ora ukala e wala ngai le se la ukala a fai e te taulangona lo fulu va tu fa fonga le tino ia maybe wale le fa ma fana ino lo tino wale le fai ngola lava ma tulanga fa pena va tu fa fonga le tino a fa pe fo o tau etu le vai ona o tau toyo ka mo foi le lungu so ko akele kan ka wo vai wa fiel mai le
Iyo. Whawhitai ata I ta fu I le tate. Iyo. Ai au no lo enko le nga sprain foi le I ta alonga. E pauanga me kau fai maka ulongo I lo iyo. Ai wata va ai le ngā patia ma wata va ai le tinga ina ma le mafatia. O I la tou ua afia I le mai le ngungu. Iyo e. O ta va ai iyo e faisi la iti o le si awali. E le kau kuria fo ila fa peo e pe ke kau kingo kele wa langa fa mai isi o le si tanga tono ma mafa le tino ma tu langa fa pena. Ai le ai. O le fesili lo ma fau. So swani mai fo inisi o tau fo mai. Ma nei el tato amatanga le ai so swangi mai wa o le fesili. O a donu a ma fua anga e o so ai le mai le. Eyo. O wa ai ku de sia o ro kunga di shopping center. So le o kilo. Wa lofa di ska mai ka ngaka. So le a o matua le mafainga savali. O le fesili la le fesili mai lo mafufa. O le a fuanga o le mai le. E fesi fe lo longa I fo mai o ke kau vai o le mafuta me lunga tatu por kalame. Eyo. O le lan tatu fesili fa lo tele. A faita sila fia. O mi mai lunga tatu por kalame. Le fa so lo tatu fa malo male. O le a se a fuanga. Fa mai si o kimu. Ma fa ke le loya. Fa mai si o kimu. Ai fa mai fo isi o mea ai. O isi fa mai iyo e. Fa o isi fa mai o tūlanga fo I o le ova o le mea ai sami. Ia o maku ai ngā wakare I roa, wako I kiki a whapea mai iyo e whaasafo I ngā ai askurimi. Ia a whaasasala a ngi mea o le a kausami. A taro whatua I la I ante I tato malawa. Le runga o porukala mea a whapea fo I la o le tea a fia le tamale na. Ia, a weke popole. Iyo. O le tasi le isi vaenga wa utau I loa I le mea leo le ngungu lava ia. Tasi le isi vaenga wa uloa. O le mea lea o le malosi o le tu se seo vai. Ia, kasi lea vaenga wa o uloa ia. Lei e le whapea onga o ngi mea ngo ui mai ai. Ai tu sa e peisirunga fu ngale e peisirunga o lau o nai au whaatadala noanga. Iyo e whaalilo lilo manai nisi fo I o le auso. Iyo o le tele le nai tau maua fo I lele whapea mai ia ua sasi fo I le mea ngakua e ngapo. Lono winga pe tau atangia mai e tau afia I fo I oe I le ngungu le mea leo le se po le omi fo I na e tutu se nofuanga ese. Ai a sasa o ane me kukua iau vai. A sasa o le me tua iau au. E te vai le e maua pe o le malosi iau ponga ivi. Ai a eku mai loa. Ia nono winga. E o rua e le ngaka o le sese o le mea nga iai vai. Ai o noa rua tua I fo I mara sese o le mea na moe na po. O I le ai la le whamaisunga a cash fina. Ova mea lo lolo. I oe. Male le furua mamau vai. O le asa uvina ngalo manguti alo se. Awa tasi le atanga tau te vai I ai le teitai a fia. E tusa ai a mau mai moangu ki ai se mai o lolo. E le kai lango uwa ai a mea ua sunga ia Fox. Tovi o Pentelo o le asa mafuanga polonga o le loto I le Sot. Au vai. Wakako va aila kako. Polonga le loto I le whaiawa. Le aila peia la kausa o la uka mo tofi. E peia kausa o la uka mo pira. O te tau va aia fo I se uso. Ia, e te tau va aia ngai isi o ngai uso ke musu e ka uingoa wari e ke fu o sua. Ke mo sua o ka ngo expose kura ko ngu. Le ai au ko song fai fula mo se. Oani si mafuanga o mea tau samian mafuanga ova le laualo neli taito manai tele.
e pe e tala noa mai neli through experience. No no inga pe o lo tausi e neli se tangata matua wha matua o ngu. Tunu wha iti mani, whamairi sau noa ngā tunu wha iti mani, ova le urupo, ai la ka kou le kua i ngā lau mā kua la ia le o ngā me ova le urupo o ai ngungu i fua. Sunga oi, ta lofa pop ngā sio, my brother. Long time, so ia yonga le vave nungo ko mingi le fato uto vai. Ole ka ele. Ole leta ele na mafua ile ngungu o ka violai. Violai pop. O ile te tau fa te tau ye pop. Ole tau so le i o keti le te tau fa te tau ye au sau noanga. Ja, talo fa mare tele lava ole anga ngai Bento Masi Schuster. Ele se kiwa ngungu. The only cure is to avoid food and drinks that are causes. That are caused. Ja, manai ya ioi. E pese forma irga kale o pain. Pese forma i pese tala noa si tangata fo ilele wa sala mo mai le mele a talu na tupu so. A talu fa tia fatata mati. Wo mpa anga umana. Ale yo leke ka mo fai fo ilele tau te engage fatasi. E tau sa ili po le a se mafu. Wala ngoa. Ole upo mongi. O ke le ilo po ma po o le tau sami. Po le kemu. Awalanga e isi a kimu ia fa mai fo isi ole alcohol ata tatu lunga tanto wa YouTube fa lei se fo manuia siata manuel po kalame mo ile o yai fa le kamale le o se Rafi Manlo alcohol too much smoking dieting and other health issues okay ole lisina le a se Rafi e matua fe yol umma ya totele tau le lei mā mea, o le le ka... o le au ke kau wa ai aku. Peye ke le li lifa, e wha ata la fonga, e peye kau li lifa ar ke le o kari le mele o kau musu e alu le vai. O le ai peye e tau tinei atu lava, o le peye e tau le lifa le tele o tangata wha mai. O le tau le o le vai. Lono winga e pe e se fa mo I kuore melea. Le ki yo ala le kai kupu ya. Wala nga wawe te fa tolu tu lo fa fonga le te fa tolu na ta ele le aso. Ta ko aru ye upu ko sa. Ki ro e alu fa mai lo manto lo tolu. Soli. Wa va ai o ye elo ngo fie fo ya o va nga ka ele ngi va yeso. Va le pili o vai. Ia. Kino e paua le o le pili e fesuisu ya i le alu I lunga alu I lalo. E longo fia lan ki ngā le ai. Wa ofa fo ile, wa ofa ka ile. A sa wala ma ko pili fo ile le pe maintain mai ya ile masinga e sa wala e pe level mai ya e lo fo ile ki ngā le ai. Le la fa kasi ile aso. E aso am ka ile. Ia. Ai a ho fo ila nga pibu fa no ko ke ka I lua ka I koru ka I fa ile aso. E no ngo fia la u pisa for ki nga ai nga fa pe mai. Woi ka fio lai a sia ka pili o le vai le waru ru. E kasia fo ma fuanga. O makua. Ka fio lai. Iyo o marka e so. A talo fatu yan te uto malava. O lo inunga de tanto por kalami. O te fia fatalo fatu ya ilan to wolo o ngā lue ngā ruenga whawai taimi. Ele nei taimi. Po e sau malanga e piki fo i whala au. Whala au tau mawhamata po whala au aina. Ia pora au piki e ilo ai. Po lo e malanga mai fo I ona o ngā ruenga fo I lele I whalemit. Epi happy asiata le lope e te alu ki le vai vevela fa alu ai kuku o sau noa la tangata le o epi o manga kua lo si o kei sau mai sa mo o kireka ua kua re ngora ukam sau lo marka malo mor kai mi mo ia wo se ya walu fo ilele taimi avesi ai sau kai mero winter o walu lo fa ku se okay sau elo io mai fere paipa tu lole e fa ku ia fa singo e avelo nga solo mana tua mai foi la o ma ko paipa ngai ai
ele o kama fo ile kasialo ngaki manga kua ye kama fo ile luaki o le hot mare cold pe ila ke kango wai wa kaule ko mo war kamanga ke mingi o kaimia sa ulua ai pe kango e fa palengi e sa o ke kango fa palengi fo ile ki ngor kama i nga ia kau fa ma fang o walu do ave se o kei fa ku ia o te pai pale va tu fo fa fonga te no ma lo solo ia o ki nga ma me mana duala e piko mai luma pi e pito mai na iluma ki vai vivela e piko ko kongur ki manulu o faisi o mingo ngofo iluma wa ngalo ya kia o le ngalo ya kia o la ka ele la kama le wanga ka ele wa se e ale maka ngor kivi ora ko vai nga ku nga ya wasu mai lano wasu mai lano fiko ko avere wa maka nga sa nga iluma sitting room wasu wa be put ka fiolai o ko e rasha ku lo fu ile lo ke la ku sore mar u ka kala nga ku ka ilo fu ile awa ka ilo le awa no va ve au ni la ka ilo fu ile aswasu o le lake fu ile o le hot pool fu ngani de la lo I fe fu roto ru kuwa ile lo ku ra ka mana ku me ku o ve toli o mo ane ka mangi ngonga ngoni me la fa vere di mor ka ma kuwa I ve vela wa kau le ki pa pa vela ala le ki ka manuru wa mantu wa I tau le vela o le asu ai fa bedi mor ko manu pipa ui go mai o lantu roa va fa poi ka fiola ka ene ka ku talo fai io ia maria ia fa ku so le fa penga fe fiola wa matuanga ngapa le vela le u fa ku muri ma e lo le u ko ma lo fa se solo ile lo au ole mele na le tupu ko ingo karango ko ina I ko inga me kasila nga me lo lunga le pidi or pa ala ile o ka ene so ka ko langa ma asi talo fatu ele to telu tanto dungo de tanto program le au vai ngala langa le umala u fa malo si vai ngale ngo menga lu fa vai taimi ha talo fatu ya te o to malo le ono sai o le telu taimi e tutupu fa fitauli e kukupu ia o mea ele fia manana o ye tutupu ai le a fai nai ma le fa ale ngai nai ia le to telo o to lo fa maoni ngalu ngam on sai o leo ese mai ali ma kai ko o rua ma fa ngau mai pele ele fa ngofie yes ele fa ngofie o lo tu ua ai mai se o ele le ke sa u fa si o se to lua me se fa na ka ke yala o ele ke sa pe wa maku ka mai ki io bo umile lua maftanga tamba fo ilele bo lima o ngofiku varu iwa sifuru ka usanga o mafkanga a onisi la maftanga fo ilele lai e mu amu le mafukanga fako lima masinga karunga fa ai poipo ia po la fo e sau fa to antasi le pepe majulanga fa pena ele fa ngofi fo ia malo lava ma fa te ia te uto ia lo to ona sai mai se fo o le tau toina mai tau tu lava fo mare to e sele au le lei mai o le faalinga faatoanga mafua faeleleanga ale fioanga le tumalo fale alili ila tau fo ian no mai mare failonga la 20 years talu ona matale por kalame le ngadu ka fa taimi awalanga e faia sia singa le kumalo le mana ia yo le faata o tonga la tu wala fu e ye fo ia me koko mafua faeleleanga ka kauonga ia e faia ila wasia singa matulanga fa pena ia le melea tato au ngaluenga fa vai temi mal walanga la oriska ngaka fe lolo la kamai o mai piki la au po le au piki e fe lolo le umi o le ono masina o si vai ngala le o mai kai koru ka usanga pe ta ilua te usanga ta itoru te usanga I fare fasimanu ele fingo fiele umi tele na vai foi mainga mai pele ia malo la vale sa malo le loto te tele me se fo tu no ainga Fatalo fantu iso se tama fana wa Samoa o lo sa ili malo po lea lava le tūlanga o whea ngai maoe o ta alonga ngā luenga whaaleanganga whatsoever
o le alava pa malo ma fa talo fatu ia te oile nei vanga fo i ole fiafi ia le nga o atunu ufa pene ona nafi i le vaenga le sa au tala noa tua na matua poloka lava le awala i le moto wile le lato matou i le East Tamaki and Otara on-ramp ona o le tangata lea wa shea solo atulo nā tailunga le pe tu load fa fonga le tunu e tau mai ei pe foringa mai o se tangata pule leola ele i mariu ai ele manga yalanga mea ngafai o lana mele sa fai tu sa o lana protest fo ile le against ile suicide suicide fo ngali ai wa vela ma vaenga na luile ali fa atino le mele tulo ya wa kau ai rofa pengi ai tau wa ela anga ila wala lo papa le moto wele feo ye ka vale enga ke le lola wa ke lele afianga o sianga ngayo inga le sa fai ile va ai mama fau tangata nei fe pasia ilanga upoloka o mai le mea a wa kilo lo faku kanga ka kulo fa fonga le tunu ile tau wi fo le ile ia lena matua fata alise atu ia malo malo ia mai la tau fo i so swani mua mai tu langa ole au ia mai se fo le fui muma tau faise ai kia ole lana fa na tia tu fo ile fa le mai le sona nafi a ua matua poloka o mai le awala ia se fa kula ukala walanga o mengei ole oe ia le ia tai tau tu atu lunga matulanga fa pena ole mele o lo walu e ke solo ke se fa kula ukala ole mele o lo wala tu te solo te te alu le protest e ke alu e kau avela o mau fo ile e yeista ngata ye tau te va ai mai e mai se palangi tama fo ile au vegans le au vegetarians fo ia kaka ele tau sami meat pe ele ai mai se le kau sami moa o uma me fa pena o ai nga o e protest i lumo fale o loa ke kele o ai protest fo ile soli ia mga kua o loli e aku i fale meeting o loli ele ngi ka mai piki apu po o ni ta vale laiti o loli ke kele pa o se fulu wongo se fulu valu ai matua o tangata nei sao fa i lumo le wala sao fa i mo le wala e makua le popole pe vai me wa kule lori ala ko kauso a fo ile e se fo i ma fo ngo tangata lantu lima su fitu tau sanga le mauna le ngaru fa mele o lana sa vali kusa o langa message lai tau momoli mai i le lalolangi mangi usila akoa ia tatou tau fia tu langa o sauwanga e ono afia ai mauno fai ai se fai unga e o il pule leola o langa si kaili la le nga lulo fai lulo fa kau mai manga ia ila lore kulo ila lore awala lo pop o tele o ma ua maka kele o fia ti te o zinga le pole ana mafuanga ia fu ile wala e ola leli pe ise me nga kango ku ule ua tau fa ma sangia ai le tulanga walanga ia tiri tala no na me o sila fia mai tatu ele ko se fia ngi se konge kau poro kare manga vole ai ai yanga le li nga fai ele longo le mai le o le tele la le afia nga le ai o tangata nei na va ai yes. It can cause a serious mental illness. A depressed, lesi, a mentally unstable. Hai ma fau riskanga. Imagine o le ke ala ko mo morisi au fanga ule o ngala nga fai va vea ai au foila. E ka wasu ale va vea ole no fai atu ai. E tau fa ale tonu le va vea ole tulanga ole foki foi le ole awala ma tulanga sa ile tai ole so ngfua. Ana nafi. So e kaule kili ako eva vai ku ngala ya imagine la o le te alwa tu eva tu sia u fa na ule a onga pe te alwe mo moli la ya la fa na ule nga luenga o la hele le ma fa o ka meki ai ke i lo vai ku o le tele le na o le concern le nga ya inga fa alia le so na fi ya le na tonu lamba e traumatize sai ma fa tanga tole menga o kupu yo isi le angonga yo le au e ta o vatu na yata ia na o totonga ia o nai va inga na sa yo atana puina va itato ia reduce suicide ai o so ila lo male awala lo papa faila nga yo inga le va tu fa fonga ma wala tu so le nga le o te tau fa ia tu le nga e o ya ka ko isa mo
Mana facilitate what was the protesting for? Nautu na tulunga, reduce suicide. Kusa ke e aku fu ile le fa mai fa IT tia tulanga le pule leola. Ai oso ilo failanga mele e kau mai lunga la papa vantu ale fa fonga le tulu. Fa tai le fionga mong ti lo sele sa ke lo kasile kanga na matua a afia ilo ya ke le lo ya mong ke pe afia ronga mafufu ngi mea. Ai fa tai mo le reportinga mele tantu wa o le mena nga sa ku ponga fi. Wa mafu no fia mana o fa so atu va ngale tatu atu lo malulunga. Onga ole ua masangi ka kou sa moa me ka ole protest. A foi denga oso protest foi lele o mo pareskinga ma Israel. A foi ua masangi sa moa. I me fa pea. Ai e tatau ona mamao ai mo ka kou mafau. Le faia yongi ko inga ngai yo inga fa pengei. Tu loa fa vale vale fa pengei. Ele kou faia. Ya ai faaftai lo ulo to ile tua lenga or kangaka ia ese masala masasi ai faaftai ele ima uma wele so ifua maleola ya o ke longa la e umala sianga maka upulenga fai e umaloa ai moria pe ya kaka le e wa vai atu e to sila mai ar kaka e pinga fai se live ar kaka fai yanga na fai mo langa live ma fai la o to vai mai ai se le fusiwo sorry e maka ukia ya e umalanga kau ko ngafiki ya o ke roa nga malosi mai ya ai fa sa o lo mala ka mo Mr Molly a hands behind lo ya wa velo leo a kong o kong wa kong ave io e tu u ye tu inga tangata fa pe ele o ato to le yor mafufa tato atu malolonga a foi mai fa sinka ko mai fa so le kele ngi mau kau fa maka o au mai so le ka ko por kalame tato wa fe sina va ngor fa so e ma fa nga solo to initia tato talo to Tupe whapa moni samoa, mana tualoa le Pacific Easy. Olo whaua pere tātu whapitoa nao le 5 tala te tongi mo tupe whapa moli pe ae whaunga ina le Pacific Easy mobile app. Olo ava no foi le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la foi no tupe whapa moli lungo le telefoni ai nga whapitoa. I oe whaasaone loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaunga le tātu Pacific Easy app po le direct transfer mo tupe whapa moli. Olo ava no foi o tātu ofisa i o Tara o Tahu Humba Mangele o tātou la silia ma le fitu se furu fa sopori ai New Zealand. Mo disa famtalanga wala aule o Barcelau o tasiono ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa po le lua fitu ono fitu iwa barfa Pacific Easy o la ba anga mo tupe fa mo boli Samoa. Taipei Town's heart of South I've done my bowels for any tests, son. I'm proud of you, Dad. Oh, good on you, Uncle. Easy, isn't it, dear? I'll post it for you right now. Take another, son. Let's go! Solly, hurry up! Stop mucking around, just send it. Game's on. Family, le ua tolu se fulu ma le 8 minute wa te nei le tula e fa le jai be mantou e ni usilo nei fatalo fatu le tele wo ma paanga ale tato wa tauta ya e le Blue TV e le rei vanga le fiafi ya pele ka ua kuru swafa please au te tamai te au o le to tele o tato
Iyo. O whaia tu lava o tō o ma lava le whai mo a kāku o isi le whamai o le ngungu e o so onga o leo se kupi. Iyo. Le ata te ata lava de tele o tō ko meni ma tūlanga whapena. Ai whaaftei tele lava. Iyo. Nisi fo i o lo meli mai tua ma tūlanga whapena whaaftei atu ia te o tō nisi fo i ia e whaasoa mai tua ma tau mawhai e vili mai ia mawhiso o tai mai ia mai maue pe ana maua umaso te taimi a vanoa 24/7 e ifo isi kaimi e vili mai asi vaenga lea what am I call it drive star leo o nanga lea le drive star sunga ya meri malalan tu vaenga na ona o to fa manino tu lava ia le fa silanga lea ona le telefo yo taimi e tau mix up tu le tu langa o laisene ave ta avale ma laisene security o le au nanga lea le drive star sunga ya meri ma le lanto company le sene avita vale e le ai e le sa oloto e ia yona ia inga iyo e ia inga fa pitoa lono winga o le taua lava ia mo sa mo tatou ia tinu ai au kila ni fa malulu fo pe fa pe na mix up ilo fa fonga le vatunga o le tatou fa sisilanga lea last week ma le week before ia ingisi fo ua atu so ona ia fa malulu lava ia tau fionga e mesi fo ia I'll take that le lopo o le vatunga le fa leonga tunga ilunga o le tatou por kalame ai o le saonga o license security license e ia tatou o nanga free le ala sa ia isi tatou o nanga mai o me foi le taimile nei o lo ia lava ia te au ia le tatou company maniso company e mawhai ona whai fuai ia so license security ai mese lava o e foi lea e le sa ngā luenga o e le tau su e ngā luenga ia o lo ia au o nanga free ia le whai ngā tatou license security a o tatou license la avita avale le ia le au o nanga sunga ia meri ia malisenge fo e fo kilifi ma tulanga mo fa pena e ia ia inga e le free make that clear it's not free e conditions but it's worth asking aluingo la tala e maybe e ia se vaenga e ono entaito ai o e se fa manuanga fa pena ai se sule lei ma so ta ia ma ta ia le situation o lausunga ia ma tulanga wale vanga e fair wa wale vanga e fair wa ngi o langa le kuma mai fair wa ngi sirangi e au ngoa masau le sengi ave ta vale so la ia to fa so ta ia fa sa onga la na si tanto wa ta mai hanga le ole tulanga no umana o fa so mo e ai le tulanga na share solo mai lungo le tanto social media ia masen mai fo ele to tele ia te ole tulanga ini la fonga se tasi o li mai si o tanto wotunu o Samoa ia ua ta ua ini upu matua matu ya mani la fonga tau fa mata o te tau i ona e tu lumo fa masino e tali ni tu ainga fa matalanga fa penei o te le fia vakua i lunga lea karkama lea au ke loo nga uoko si le fia malava Samoa wo mapaanga le tantou Blue TV wo tau si le fia ma le tangata ma le post lea e whaatatau atu i aila utala se faila singa u kama ikala la ikiki ele ile iskama ikama ikiki lea
Tu loa. O Europa lo na ingoa o te iloai. O Europa lo na ingoa o te iloai ele o sona whahi ulauri. O ingoa ia wa ia whaonga mai. Tu lou. O te le whaingoa ina fo i le suafa. Tu lou a le suafa sa sauli. Leanga o le suafa tō tino a marifito i tonu. Ia ipa ia o ainga. Vātu ia nisi fusatu i vasa. O le sa sauli. E fito i tonu a i ainga lai. Ia i tonu tangata i le teimile nei. E iei fo i le olo o vea mapule nuu le fioanga o lauri. Tu lou le pa ia o le fioanga. Lala na la ule whaonga i nai leanga o le teimi mua le nei ua matua ta uvalea ai le suafa. Talu le mole tamaititi e oso e tau mawhai. E whai mea tangata mātutua mawhia kama makua. Ioi. Ai oso i lunga o le fola e le mawhai o nau iai. Leala ua lolo makau mawhai e fia oso i lunga e fia niu wali. Ai saua i loa maritua i ngana lea o ia ma le ma fau whapea. O le ingoa lao le laikikire o Europa. O lo na ingoa le na. Mo le vana ta whao i oi. Mo le vakelenga. Ioi. Mo le vanka ka ai lauli. Ioi. O te le fubo uloa na kasi so tanga nai o ele uminga whao vale i fo i o. Mo le vana nofo i le sia o nai o. Le sia o so laikiki. Le sia o. Ioi. Na vatu ma te latu ta whaua i fo i nāma. Ia o ngāso. Mai lai ki. O ngāso, fo i lele mo e solo e peko solo ai vai mama solo e fe mo e a i solo ai me whai atu e whai. Na o fo i le se taimi o walu malanga nga i yale i paka o ruan tu asi se o tu whawhine o walu ma ave iai. Ia na la tu fo ila ia nofo ai ma o ila i tua. Ia o koe fo i mai au ia o koe sau ingei. Ai ngofo ai mo singa kaimi. E fe mo wa isolo ala fo ilele lono langa la ititi mai la na fealo inga sai ai. Ai ngalilo fo ia yo manatu. E fa pea winga o ke lo le lei. E matua yo lo le lei ya. Ngalilo la yo manatu e fa pea. E fa pea ngi nga winga. O lo winga le alaina o mao falava. Lilo yo manatu e whaapeni winga ma e fia kama makua. Kaukarai kiki. Tulou. Lala fo ile alaina o whae tau te le fia whao ngā tua. Tulou le suafa sa sauri. O mauto e fo ima iai. Leanga o lewa o ma ua whai atu iai le lapata inga e tui vasa. Mr. Morley. Kanga ka kongu ai e anga le suafa lea sa sauri. Iyo e. Tulou le pulenu. Ai se o foi mai pe fai singa u kala ai. O au la wo ke i wa kupu ai. Wa kupu ai ala le la ikikile. Wa umi yaso ka vala mo kale ilua. Ale la wo te e le sau ona ia na me fa pe. E le taimi mo le tau sanga ni te nei. O ka sanga enke ngi por ka sanga yo na tua. No va ai no so mai vo i lungo te te ya estasio ma fa tala no nga male fionga ya vui. Te ropi ile si le fie vui le me le na tupu. Ai langa ngau so mai lunga walanga o proklame. No fiu lai tau mate po ai langa o le sau le sua fasa sauri laudi. O fa pea. O ke mana malama mai le au tuloa. O la fo ina pau fo le sa sauri le u te iloa ya o lai so i fua le te mile nei. Nga o le pure ngu. Ea malisi uso matua lai o i Australia. Iyo ese mai ko inga mako kua. Au vai akunga. O le sa sauri mai tu lor suafa. Le lai kia ia lea. No ofisili lea mo ofiso ta ia tuituopo o ai lea. Ai saunga lea ka makali mai o Europa. Matala noa le leile i tua lea. I'm talking about 2 years ago. Matala noa lo le i tua. Mana tua la. O au la le mo kulo ubalofa ia i le ngā kaimi. Lea ngā ua utoi manatu ia so ia ka laku. Kama fu ie mo e so le fai mea ka fe au. Ia. Ai le se la ukala la mo le mawai. E fai mape ioi. A ka pole ngai le si o kausonga ngai ngoi a tai ai. A ka pole ngai e ro kausonga ngai so nga le la ikiki le ai le ma fituli na iso le fai au. Ka ke alo fai ai. O ka ngoi ka mkarkala ku le ka mai mele ka ke alo fa fo ile le ai. Tati alo fa pe au vai ku ngai fo o vai ai mea ala u ka mai ngai lo li yo.
Io ngare papa la ver me au karinga ia momo ile me fa pena. Be o una ka se fe. A o ula wo ke I ro va ia tu le mai or ka mai mengile. Ia nga fa mai le ia kia ur ka minga ngo fa ia ko so le ra me wa fa penga ia fa mai. Ia o kele kala ko inga le vui kulo wa si so matu ia vui. Mo kele kala ia ku le po fa ku ta dia mai pe me ala media ia. Ai point of vui la si la fia vui la na tala no me fa pen. No fa pele wo mai inga wanga umalea u fa ia tu o wane ia mai me ia. Fa porkiki. Ele ngai tatu so tanga mafutanga. Ele o sesi fo oe ngo fa ia. Ale la u vasa I vasa. Ai o so mai lo masianga a o kanga ka o le fia tama fai la u ngai ia fia tala ni fa sa mo ma me fa pena. Ia. O la utala le la fa ia tu lo fa fonga ma wa sa mo. Le nga te fa te fi mali e fa ngata pa I o le so fa sa sauli. E a o e la e fa le malo vale. Ma fa lo fia ma ka ukia ma lo fa su fua I kulo wa sa mo ia I porkiki ma le I tangata nai te a le wa ta va le antu wa ile swafa e fa me lo I tangata tonu e ana wa te le pi tanga ia ioi o le fo ma wa mai tala o ele ke pule hu ui va wala o le wo ma wa tala o ele te pule nu ui va wala o va wala o le makua ko akele a o isi fo yo kau ainga mo kau songa ngo vai ku fo nga e fa ya mai le mali wo le si o kau songa ioi no vai to e fa ya mai le mali wo le si o kau songa o nga yo ke inga e HRPP uma le wo fa ya du sawa o nga yo ke nga fa na le tu nga ne o tina HRPP uma ko akele ai ma se mea ya fia le ma to va no fo e no fetu o le filifilinga ia le tangata le na ai wo va ia ku ngai le ma e o ngai au fainga malo ma e au ai o ma fa wa tu ia so ia pe a fa ngai o karinga fu ia makapole zoro o e kai minga no to ma fa la ia po le me utupu ia oi ioi sika mai kai mea fo yo so fuanga nga e o lai I lauri I te le tai e mala mai ni ma o le nu kai e mala lam tu lo wa pa yo le fiong si o ka mai kai mea nga e o lai o e le lo fo o nisi ai ono wa e fa nga le suafa ma e sa wa fu le fa ai u lauri wa te le wa va ila I lo le manga fangafa wa va ai I lo le manga fangafa fa pe ale me o le oso le mongi oso ma le fia ni wali o le sa o lea. Ia, o le na ua umana, vatu nisi o whanonga na fu ua whetala ia tutu I vasama. Ilana tama I live sa whai te lo fo I na ua no fo ilo le va au inu le I le fionga le pule no. Vatu lou ia I lau fionga sauli po le whautautanga fo ia mise pa ia le niu monalo. A o kua inga ka maiki ngei e ka uva lea ai ngu maswafa. La lea tate whai antuai. Aua le sopo le manuvale ti sa o tamali. Alo mua eva ma e fai se ia umanga e fai le lolangi. Nga e lifo la e fai fa makai. Le anga ele te tau se matai. Ona to e tau tala I ni ngana fa pea. Ia. Ia anga kala fa pe nga ke sau kuloa e sala e se ulu kulou le io e ave e se ma ulu ma le fionga le mingiska. Oka. A o aina tala no na pepe ni monga mani loi. O lo ke sa ifa makai ya. Anga o sa ia kuroa fa ai le levo mo koe foi. Mo koe foi ko inga levo nga. Ele o tala no la le tala no atuai. O le fo o mala mai le mea na laina e manongi le sasauli le na tuloa. Le o mala mai. Le o mala matele ai. Ioi. Ai o le sia o maka upuna nga koe whaia kuleanga uke ava e le swafa sa sauti. Ia, sa moa, ioi. To a fo ile tai, mai se fo ila toua, tele upu matala le swafa. Ia, ta fo ile liu ai popoe. O le swafa le ia, o le swafa pakingo a ile, ila uli ima e ile a inga e patino tonua iai. Ioi. Ai, me la le mauan mo le ka fao fo ile le a. Ia,
mai va ai po wa le sikala ai penga fai isa mo nga me nga ngo fa yaku fa penga a le si lan taimi ma le si taimi o tati to va ai tu yo e ko so e mangi au me fa pa urua onga o kangoro le ka o kia o le far ka vale nga fa ye me nga e wa vai la yen na ele alu le mai se makaya o ko va wala va tu le le pa io le fio so ya loma ya e mai se fo io po ala ka mai ma po seng seng ya alo singa ma e mai se fo ile o tu sa ma e ke le alu lai e mai se sua fa inga e ke li fo ke sua fa i ma fa ia o mea fia kama makua ai e vi fo fo lunga Facebook ma e fia lango mai fo ele sua fa nana ava tu tau na yese me tela noi ya na ufa penatu ole tulanga le na alu mo e faise tau tua pe ke alu mo e makua e ka fao fully e faila ka fao se ia uma le lenga e ka ona e ali fo la ia lea e fail fa matai ai a fai e sa o le pule nu ia o te tau foi ona aver mata o po o ia ngai matanga ruengo tina mata mai tai manga fiso tai ia pe fe kawi se pule ngu o nga kala ngoa ngi ku ainga la fonga fa pene ola tala na va tu ia ole europa e re utali entu na la wai ua ina tupu le masiasi o le oso fua i le mea e le te tau na oso i fua ia ai le rofu i pe wa e kango ingi mea iyo e le ro wa au fua i lo wo langa na uva ai e le titi male fia ka makua marau karanga wale wo vai tuai e tele i fa pena e antangia mai wa filongia o wa e tango ini mea le tau na i tango ai kasi ar sa wor karanga wa ia wa afia i mea le tau tango ai ia o fautuanga le na to avatu ia o fo ila tali io po o fo isi o keile kiki ia ta fao mo se ia mai ala ta fao a wor fio so fai me fa matai le ngai le ka ukala fa penga se ngutu se matai io e le ka ukala fa penga se nguko se makai le la fo nga ya la inga aru ko kiki fa ma afia i far pui de kele langa fo ila hele uma leo langa eva ma leo langa ka fao ai o mai e fia manga e kausingu e le kausia ngi la wasangi ngu kulou pa ia o fianga ia a faisa e alu e makua faile la lolangi fully e faile la lolangi ai ke fo i mai lo e kausi ngu ma kausi ma malu ngu wa fa ko fa leo langa kuai wa fa ko fa ka mai kiki wa fa ko fa ka pepe a wa faila fa ko fa la inga ile kua ngai vaila ia so se madai ana matua fuli e faile o langa ai ua sanga i mai ai o kai e faile ngu ma ave umalonga ma fau le ngu e koe a mai ele tua le fa ma maruinga io e koe a mai ele ko fa maruinga la fau kuanga le mo e le uso le kiki o tele o ita o tele o fefe fo i niau wa o te lo o te malama o se kama le lei mai lo e uia nga e fero wa inga kai mi uncertain ai ai o stanga tele a o te loa e filongia lolo ma fau ma e kango ngi mele kong fia ya ole na o fia tu le na tonua la mai mau tanga tele le fa le ngaina mau mai faita la le fetawi ele antonu to vai tanto ini tu inga la fong ya le na o si vai ngala le na fa ti ato ia le na wa sa moa ma lo foi le ono sai ma tu langa fa pena ele ai foi sei tu a menta te la tati an tu lava a fai a foi e au i le feeling a le fio anga o wala ma la fonga ai me se foi o le o le fio anga i lo li ma tu langa fa pena ya ta o tu an tu lo i le to fa ma le fa tu tanga a wo mana tu langa o le fa ka mai se taimi foi ya a kongwe e si lo fia le fionga le minister ia afe ia se ku ala lo le mingiska ia ai wale ma ele fo ia tu inga la fonga ele fo le fionga le mingiska ele fo lo tangata pena ta fa yatu ai a fai ele le ia le fai mai se tangata ka kele ia lofa ia ele le ia le fai se kanga ka kele i once nga ia lofa ma ia nga le ia mo ko fai meri mai ngai o ko fa finge sa ngo fo ile kuwa yes o tau fai meli mai nei o tu fa fine me fai mai brother o eu lo pale ale sa ngo fo ya ma ko lenga e sa vo ile si vai kai mi leva ma mai ma sa uma ma fai fa le leingi vai o tau se la sa mo le nga le o ke fai lo ko
So le ai vai le kali ai le alofa nga fai ai. Tato vai tato i nei tu ai ngā. Wa ai ulu tua ngai taisi. Wa oso ale meo le monge oso fa angalo le alofa sa fai. Ia, ngau ngau fa pe ngā ku ia ki oe le uso le ikiki. Oane i ngalo le anga le lei sa fai ia oe matulanga fa pena. Ia, o ke kakalo fo i le tua. Ia, ina ia vaveo na toi fa fo isi eso ma fau le lei. Iyo, la uka kalo nga. La mai mau o tou tangata le leile fa ale anga ina o tou. Ia ono o tūlangai. Whainga wha apongo wa aia kuro fo i waru o kuku mai ma le urupo o lea lau mangu ia soro ngai. Ia o kailolo fo. Ia ua kupu le mala. O le a e karangoa mai fo i le fau vale. O le a e karangoa mai le wha asau sili. Ma le wha mawalunga. A o fea e tua iai. E tua i le tau valea. E tua i le maasiasi. O le azora nafi. Sa tula ia i mole urua i taimi ia. Le fionga le tamaita i bale mia i le whaamisinonga i Samoa. E aveo se mole mau. Ia, ente te ean tūlanga o le case. Wa lewa dasile nei case umi la wafoi. Ia, ma le sa avea ma Attorney General pelo ia sili. Ia, a Samoa i le whainga malo na tuana i atu. Ia, le tamaita ia Savalenoa ma River Beath and Annandale. Ia, le asolana na file sa reportia mai ai. Sa tula ia i pe fio tu le fionga tamaita i pale mia. Ia, e moli mau e tu sa wa o le keisi whaasanga o le tangi e le sa avea ma lo ia sili le ma lo mua le whainga ma lo tuna i atu. E whaasanga i le fionga tamaita i pale mia le fionga le sauwha pito. Ona o le wha malo lo ina, i lona tali tonunga, e soli tu la fono, le wha malo lo ina o ia, mai le tofi sa avea ai o se lo ia sili le tātou watero. Ia, sa wha tau nuu tō laulonga, ia mai se foi ia o awilili ngā lo ia e peo na masani ai. E tu sa ai o le mata upu. Aia te aula. Whaafikailanga o lea o le mata upu, tasile nei mata upu o lea ua mahea o wa lewa lava o na tali po fea antua iai. Ono se lau lima sifuru wafe le tangi. Iyo, ono se lau lima sifuru wafe le tupe lea tangi ai le sa avea malo ia sili. Mua anga i vaenga sa mua o te fia whaasoa ai le mata upu le nei. O le mata upu mua. Ua talia e le fionga tamaita i pale mia le tūlanga fo ile o le loto maua lalo mai lona tūlanga maua lunga o se pale mia. Aia fio aku e kula i whamasingonga e kusa o lona o le tūlanga ua tūla i mai. Ke lo ie o te vai atu le artikolo le amo vai atu nga e le fionga le sauwha apito. Talo fai. Talo fai le tūlanga fo ile le awai ilo ukari kongunga. I don't think she doesn't need to be there. Ia. Ola ia ilo ia. Ola ia ilo ia e mawhai inga whaia le mea lea. O le fesili ilo mawhufau. O I lea ua pinge ai le angawa sa saungoa ai, ma saungoa ai, le kaikai o le fast, ma le paki o le fast. E uphold le rule of law. E le fo isesi I lunga ku kula fongu. There is no one else above the law. Tau maua. Lenga a koe wha fo ilo ma vau e whai ei ma wha soa le mata upule nei. I le taimi fo i o le keisa King Whai Popo tu lori le sunga ma lele paulo. Ma le sunga tu ila e pasa avea ma pale mia o Samoa I pae inga utona I atu e me se le keisi lava la ua vaa ma King Whai Popo. Ma le lei le ngā keisi. E le iai ma se vaenga ngari po kia mai sa sua tu aitu ila e pae tu la I whamsinonga. Sa tau ava mea lava e le lo yesili. Ea. Sa fai uma le lo yesili, sa fai uma. Sa fai uma le lo yesili, ele I kaumingoi re koi inga I ngā kaimi. Ele I eise kaimi a mea sa kaumingoi a kuai. E alua tua I alua tu lumo le whamsinonga. E pei fōringa mai, ele o aku le maro si anga o ngā whainga I le maua lunga o ngofo ari isa iai.
E ese le mali o mea e whai ma tutupu Samoa. E sila ai ma whaailoa ai a tātou ma le tunu. Le ese e senga. Ma le tuu whaafea ngai e le atua o mea uma. A kou sila Samoa. E sa o ale akala. E kou whaafea ngai o ie whaari tino mai ai e le atua. O ku ai ngā kangaka ia ma ku ai ngā kangaka ia. Lea o ki whai aku ai au kou. Ua le kakau o ngā ko iai ngisi whaapea. Ai te tau o na iai ni tangata whaapea lan tau te whaia ala o le loto mawalalo. Ma le ala sao. Walanga o fiu a o ka penga le prokalame lea. O koe alu o ma o koe whai kau I kai mi uma o koro launga king whai popo ma le la case lea. Mua o le defamations. I atu ila epa. Lua o le conspiracy fo ile le e fa o le otianga ia tuila epa. O fiu ke koe alu o mai vaenga ia. Le ai ma se article nga lipokia mai e so se ngusi pepa I Samoa. Po se fale whaasala lau. A mea e whaapea mai ai ma front line mai whaapea nei. Ua tuila epa e na te moli mawina pe te tee pe a lava I le la case. Nothing whatsoever. E pa wana mea lai sau yes, o le keisa kuila epa ma malele, o le keisa kuila epa ma malele, o le keisi lea, malea. Pa wana, that was the best of it. A o se upu I se article e front page mai whaapea nei, ma whaapea mai, ma pu e mai, o na tūla iai leo le fionga le pāle mia, mo se urua I kaimi, po se kaimi ronga lua, po se kaimi ronga kolu, e te e atu bala, I le la keisa o lo whaia ngei pe moli mawina, le ima se mea. Ai sila Samoa. Ua leva ngā kākou. Lango hau lesi tangata no pisa atu. Po fea ua whai iei le keisi lea. Whawhetai o lea ua tupu. Ai sila mai tantou. E le fou I le lalolangi le mea lea. O le o ngi kai. E tutu le whamasinonga. La tau te whina wina lea miotonu. Lona lua. O I e sila fia ai e lea kungu ma le lalolangi. E fea alo ai. E wha alo ai. Ia pouku koangi. O kousi sila Samoa. E saoa e ngā lulu e whatasi ma whea watai. A le whea wakai lea. E whaai ki kia mai a e lesi pule. Lona pulou wha pule. A e awa ngā I lesi fo I pule. O lea lesi pule. O le whamasingonga. E oi. Awa a o fo ila inga fo I mai ia le executive la tau ia ma le pole fionga tamaita I parmia malanga whai ngā malo ma mea umalawa fo I pulou le la kou pulou wha pule e raninga kupe le malo ma mea umalawa e le kai a fo I whaali mai se whawhia pule o le whamsingonga vai le manei o le mea tau o le whea watai a o fo ila inga ku le fong whikalai ia o le moka pe ku I runga pe sao whai po le anga e whai e lolo uma tangata uma la iai. E oi. E mafua I sea. Le anga la fo ua kuunga ia I ronga ofisa mana. Haftai le fionga tamaita I pāle mia. Whawhetai o se anta o se loto mawalalo o se anta e whaai loa mai ai. A whai e mawhainga kua uru ngaka whaakau wa ai lumo le whamsingonga. A whai e mawhainga ku ai ngaka ngaka pei o Samuelu lea e makua whai I ai kala ka ngaka I oi e le mawhau mawhau mai o le pango ka o le kangaka e valea o le kangaka I le kau oroa a whai e tū Samuelu I lumo le whamsinonga e mawhai fo I o na tū le pāne mia I lumo le whamsinonga o le māngai ia o le songa lea e ala vaa mai a o le ale le songa lea sa vali e le HRPP leanga o luke kalango again, o leuti tala no effect. A o le ale le songa le sa vali mai inga ua found guilty fe pulea I akila. O le ale le songa le nga mai inga. O le songa e iaia ka ngaka special e le a fia kula fongo. O le songa nga au mai e kula e pa maranga fai ngā malo. Ma le lako upare mengi le ngā vai kaimi. Yes. O le songa le iaia le au special. E le au special fo le e la tau te. Ia, le ngā.
pe ia kama foi le VIP e kau le afia pe immune mai le kula fongo a o ka ko uma le ka ko ke economy class le ko ko ngi pa se serve pour le foi le afia ngo for business class o ka ko uma economy class ele ingi ka ko privileges ele ai ka ko ke le sa sa o kula fongo o binga na le fatu la utala ai la tato ia ai la ka ko ia le ese sengo mea ka el pleskengi sa ia i o whamasingonga le ulo skula ki. Ave le whamasingonga mawalunga. O le mawhau ola sa ia i le whainga malo ngā vai kaimi. Ma le mawhau ola ke loa sa ia i le kai o le kua ngai. O i le pale mia le o ta ita i o le tua ngai. O le mawhau whapea. E au vaku o le pleskengi o le whamasingonga e liu alo i eise ko wha a le whamasingo sili. Ma le la ko fo i peno ngā vai kaimi o ngai kiro mai o Mr. President le wa mai ai avaku I kama se pingi a kioti paka kioti le ia se avangoa sau ma le fai unga kong fa ma vai e se ua pala lima ai ko e koso mai ko kongo le pale menge le maka upulea koso mai ko kongo le pale menge a tuku I se situ kuso ole ua manga o aku ia kuila e pa malanga whainga malo ma pare menge se iei e koso mai le whaamasingo sidi kai pei ole mele le usa vali e tua ile fionga le sao whaapito e alu e kulu mor ole whaamasingonga whapenga umane menga whai lau vanga ia e le ikali ia le whai unga le whaamasingo sidi in other words sa sidi ngau e koso mai le whaamasingo sidi po whaamasingonga mo lunga sei koso mai e mai kukongo le pare menge mwhai aku iei se ser ko menga whai le ala amako koe suia o le akaranga ai le alofa o le atu e toe whaamata tātou I mea sao mai mea e le sao sa iai momua ia o le ua whaamaka kako o le ale aka le ua whaamaka I kako a le ua oa I le fionga I le pāle mia o le tai o le malo le walua I le ala o le loko mawalalo. Ka lia le process al whaamasingonga, there is no one above the law. Awala au mai ar whaamasingonga, po avanoa lau fionga le tamaita I pāle mia, o nei mo mia sau moli mau, blah, blah, blah. Yes, sir. I'm making my way there. Malanga pengo whek. E ilo upta di tununga, she doesn't need to be there. Walanga a whai me whapengei, for example, le whakwela ukala. A whai la, o le aso lea le mo mia mori mau, ara lai eile malanga aloa ia e te tau, le malanga whaare malo, e re kau fia ili par mia, e fio ale fio ngari sa whapiko ia, e anu ilanga whai ngā malanga po langa fongo, a o lea o nganga olo ia e o mai e kukui mea. But, whawhetai, o lea e whaali ia mai a ka kousa moa. O ala ia, o ala o le tutusa uma o tātou. E mawhainga kako whai ako ala loko mawalalo, yes. E ieila ukari kongunga, o le awala leanga whaali mai e le fionga tama I taipale mia, e whaailoa mai ai a Samoa, e kukusa marpaunga lele kuskusiri mai ai. E kukusa male aisi kupe le ai luma o mangala e tutusa marfa kau o fikusi marfa kau lo le sainga marfa kau vaile peko solo e tutusa maso o se tangata e le fa apea a mea ongi ko finga ua ese ai au malesi uso akangaka lono winga e tutusa tangata uma e le vainga mamanta o le tulafon Samoa, o vainga ia lea e whaate pai tātou, e te tō mānatu ai, mafuafua I ai lau whaai unga, mō le isi pai a inga. Ia, le ua whai aku mōngi ala ukala. Ia walanga, o le ao ngi ka ngaka mawhaingi kala, whaafonga mai la. O le ao nei tangata e te e lava ma le fia mamanga nga o ku ainga ka firi sau ngoa ma le pule fo ile le saua. O le ao ngei mawhai ma kusikusi whapea. Ia ngale wa matua ta uwa le a Samoa ua kule pare mia. O kala ia le la feri wa inga ngei.
Believe you me, o tala ia, wa ia, makua ia ule koe va aia, ingi fake pages, mga mea uma ia, fo ilelelea, tau whaaleanga, e uko kai foro ka mafufau. But believe you me sa mo ole ao ma felele ngi fai nga kala ma le au loko vale fa pe ia ngale ole taimi mo ele ngata ua taimi mo wa ku se fonga fe kalai ma oke ole kaimi mo ua mantua tu la ia ia se pale mia lu mo fa msingonga what a shame bla bla kalo fai talo fai fa pe u mar ma fu anga sa mo ngale kalia ya yu kaya le la to lava mesia o le mafuanga lea. O le mafuanga kongwa lea nga le kalia ye ka ngaka iukaia ma le au farisaio ma le au kusi upu ma le au fia popoko. Nga lako le kalia ai o Yesu o le lako kupu. Lea nga lako ke le ikalia inga le fale o manu. Lea nga lako ke le ikalia inga e whangau se lako kupu i se fale o ngimangu. Yes. O mafuanga ngang whawhainga ka hai. Ia o aia kupu e saufa mai. O a ore tupu le na valo ia mai e isaia pala. Ai va ai maile au yuka ia. Ele oe e a ore ka mamalia mare kari i o Josefa le lenga whangau le whale o asingi ma povi. O le mafuanga ngang whawhainga ka i le au whaangutu lua. A wa o kangaka wharasaio mare au kusi upu. O le au whaangutu lua. O le au fia atua. O le au fia mama, o le au fia popoko, ai matua ma fia le whaavasti. Ia. O le mafuanga ngang whawhainga ka ai ngarako kalia inga Yesu. O le mafuanga foi le whawhainga ka ai kangaka ye ke i le fionga le sa whaapiko maranga whainga malo. E whainga ka ngarako kalia inga le melea. Le anga lai whaapea mai. Because tuila epa never stood court. Because tuila epa never so. Because tuila epa never so and so and so. Yes. Esa o go. Esa o go. Esa o lele yar ko alanga. Kuila epa never stood court. Why? Because he was the boss. Yeah. Kuila epa never stood trials. Tuila epa never so and so. Angor ka maloa nga pure city. Yes. Orka maloa nga makua pure city. Sa oi pidi. Iar ko ai nga kupu mar ko ai nga kupu. Ko ai nga kupu mar ko ai nga kupu mar fa kupu fa penga. O le mafuanga le na e whainga tā nei na talia ma o le ato wo i ma tau tapisa ma tau whaia se tala e liu ma twist ma fesu ia ma fau kanga kai le melea. Le ai. E le angai le fionga di sa whapito. E le angai o le move malona talia ina malona taimi ua avanoa ma wha maualalo lona loto malu e tūla i e mori mau e ke e mea ia o mea pio e le eise mea langa sa o are le whaiunga sa whai. O le avea fo i le nā o ia matangata e whaaka i kai. E avea ma whaata i tai o le upu. Ke rola ukarale la whaiaka. E whaiaku Yesu ia Ioangi. Ioangi le papakiso. Sau papakiso ia. Sau papakiso. Ai whamerikala Ioangi. Le ai. Ia la whawhiari ngō kaunga papakiso o le alo le kua. E le isau sala, e le isau era. E le ngiau mese se nga whai. Ai la whawhianga ai whamau kia rako papakiso oe. Ai whamaile sau ngoa ngā le li whaola. Sau. Ina ia whaatau nuu o mea tonu uma. Maka ukia le kalia Yesu. I oe sa o Ioangi. E sa o oe. O au o le alo o le atua. I oe wali utino. Whangau le kingo e kawala mai i a Maria mai Josefa. E sa o le isa usala. E sa o ke le se. E le kakau foi ngō papakiso. Ai inga ia wha kaungu o mea tonu uma. Inga ia ui uma ka ngaka uma i le awana lea. O le papakiso. E wha mama ia la ko wangasala. Ai whai au ma wha kai kai o le mea lea. Leanga e whai ngaka ngaka lia e ka ngaka.
Le o e papakiso mala ukala o mai e papakiso o e papakiso o le whanau le vai male anganga e le mwhainga sao i le malo le kua. E whainga kaanga ui o pe a whai e le a vea o mawhaka i ka i o le upu. Therefore, I must be the first to be baptized. In order I fulfill ai me kung umalewa. E whapea ngare mea le ari isi eula. E le whapea la ua uwhai atu a mea o le ai e whatu se tusa le fionga tamaita i pāle mia ia. Le ai e reisi se whakusaria ia Yesu a o leo te whai atu. O mea o le ai tutupu. Inga ike ua kōpea mai o tau ia te te e ma le fia wha mai. Ia vai vai maka ngā uaru i le kōtu ma mea uma whapena. Le ai. O le piko i mangu mā lo lea o se kai. Ai wha maua lalo ke isi longa loko, ma pūlea longa loko. Ai alu e uia le process. A whai e sawa vali umaka ngaka o le akungu, a whai o tau walo mani a mātou whanau, o ni o tau tua a mani a mātou mātua, sa le isao mai le ko a saa o le kula fongo, mai lava i le kaimi ngaurua i whangau i saa moa, e o mai le kaimi o le afoi, o le tuto tasi, e o mai le so, who are you? E ke whai mai ai e le mawhai e se pāle mia, e le mawhai e se sui pāle mia, e le mawhai e ngika ikai, pe ai ai se vaenga e mo mia ai e le kula fongo, o na tutu lumo le tula fono. Ka lo whai. Ia na ona uwha manatu wha pena. A whai e ke le fia le kuore, o se kai lumo le whamsingonga. Toi alu e toi whai taulu tuspa ia. Koe alu e koe whai kaule kusipa ia. Pe whaafia o ngā whaaku Yesu i luma o whaamasingo ma luma o kupu ma kai. O whaamasingo ngā yuka ia ma Israel. How many times, mai o ngā avaku waile i luma o pirako, o ngā avaku waile i luma o pai mala whai, avaku koe kiki afa mai, o ngā avaku waile i luma o whaamasingo si. Whai tau a fionga le tua. E whaafia ngā whaaku si o kako Yesu. A o i o le tupu, sili ese. E le ai ngi ka kupu kulou. E nao na o tala no atu. Le anga sa mātou lo lotu se tasi o aso sa ma le fionga le au ma manlu le malo sa moa malana masiofo. E ngei si a mako e kalesia. Te lo nai tu te sirifia sa podcast live. O le sau noanga le anga sau ngoa ai le fionga le au ma manlu le malo. Whaafikai le tau whaea ia te au. Ia ai lava ono lo tau vaai tau finga wha au mamalu le malo. Ia a whaifo i tau te vaai le tau singa wha tama ainga, wha taisa moa, wha taile ka le sia o na tau pule lea. Ai tau ina o wha manino, e ia le tupu e siri ese. E ifo uma i ai kupu uma. O Yesu le ke riso lea. Nga sau ngoro wha pe ngā le fionga le tama ainga. Le fionga le au mamalu le malo ia tui malele ifano. O inganga o wilo ai, o se tangata tō fia e le atua. Eoi. Nga o langa whaaya e nga whai mai, langa saunga, le mako luku whai. Nai mawailungo le live wale mantou Victory Power Ministry. E le aia se isi kupu e luma makua mai. E ofo ia te au ia o le mai le whaaya e a Samoa le ai. Oke, au nga fo i le kupu siri ese. A whaila e ke whai mai, o ele ke kau whaaleanga ma o kou ia kou ke enga ma whapea mai. Ua luma le aku ngu upe a whain kou kuskusinga ma whapea ngā o ngā ole ua kula i le pāremia bla bla bla. Koe oe koe whaikau kuspa ia. Oe koe whaikau. Maybe ua kele le kou whaikau fake pages. Maybe ua kele lo le moe lo walu lunga le social media. I'm missing o ngā take time to read the Bible. Whaikau kuspa ia. A whai ngā waku ailo Yesu ilu mo lea whai kaulanga siri o whamasingo ngā wha Israel a waku ku ilu mo lea pure siri ku ilu mo lea whamasingo ku ilu mo lea kupu ai se ala mea ala inga kako kau fesili pe kau ke i fo ilele ai sea e ta umai nā e whai o leo ki o lea ngangu uoki le wha lea nganga ai pauan mele o kele nga papang wai ka ko or fa loko leanga o ki fa anga nu o ki fa leanga a o matua mausa le fa lo to leanga e o ma fo no fa va so le vanga lea
Whaafitai, tōlo pūlo le fionga te mai tai pālemia. O le porkalame le nei, malamalama le leia i aili tangata e malamalama. A iaia vae ngai ave ai le tualalo pe ave foi de sai. Leanga o kako kai kai. Do you know, let me tell you one thing. If there's one thing o ke whaafekai ai le kula i mai o le fionga le pālemia, le fionga le sauwhapito fia me nao me mataafa, above all the other good things, o lea ua toi a mai ai a mātou le mātou freedom of speech. Le press. Yes. Whaafekai ai lau fionga ka mai kai pālemia. O le ale wingo lau whamatalanga, a fo ile a o inga si ile ala ku asiaka a o inga la tur fa so ar tauta ya ai se hawa silent ai le kama kai panbia ai se el me was silent ai never ever for once were threatening my mato le au kuskala never for once were fa pe mai le fionga kama kai panbia vai ole vai le media pe le mele le ngoso mai ile ya le anga pero mele fai mai li mongi ya so uma makai mi uma le fai uma mai le kele o ya kulepa lenga fo yo langa mele le sa fai au tu lai mai o langa mea kongua le o le titina e si le fa nga rupunga o le kikinga o le ayanta tau o le media ai le mo ke mala malama ai si le fia le wo ma pa anga mai ale tau te ya le fo ile e fa tu pula ia ma fa tu pula ia le fia o tangata matutua me se foi o woma mai po fer ka for ke lope le anga lau te mana malama wala to wiloa le fasoa asiata man tau te ai le ai le miliangi kala mangi upu ai ma fuongo o fa ya tu ma give credit langa e kakau ave le fa mua ile kakau ia o le winga le na faila utala ta lofa ka lo fai lo ka va ai aku yes e mo le loto tate tiru atu ai se mea ka ke fa fe kai ai ka ke fa fe kai o la o fai le pale mia ma fa tai tai pe ar kala le o fa ku o papkiso yesu la o fai o ia ma fa kai kai a fai e ku a uli rumor fa msingonga a fai e ku fe pule ai a fai mata su ai rumor fa msingonga a fai e ku li o rumor fa msingonga a fai sa ku nisi o fai pule e foi e HRPP sa kuku lumor fa msingonga ioi a vai foi sa ku Sam e ngango va ku le ngos kamalea kulo wa Sam to lo ai ngo Samuel langa ai nga kau kupu o le suar kama o le kamalea o le sua ioi kama kongwa le o le sua nga malele ai le mali e ko ai nga u foi mai la sa ilinga malo masua nga i ya nga fangua e nga u foi mai o le marelenga lea maria kuanga fai o le a fai o makupu o lo wiku fa sa lenga yor falanginga ngor ka malor kupu e fa be yengi falanginga o isi awari i fe ka ya Samuel kulo e yengi ola ko falanginga o kupu o fa sa lenga ya e yengi falanginga o le awari tulo was wa fama pa wale o le falanginga nga fai ia maria ko foi mai la utala e a fuano fa ngai na ia le sua fo Samuel le nga o le kamalea wa matua ta mama inga le ori ie loko le a kensis ka mama langa mori ma fa mai o ngi ka mai kiki le ka wola e kulo o le pango ka o le so and so on me nga lengo ia jaula si la fia le le fionga sa fa piko a fai e kuku uma kanga ka ngi lumor famsingo nga why not me I say yes everyone knows I'm the leader of this country everyone knows that but a good leader must set good examples ya nga sa mo wa fa ka ngu la sa nga fi mele nga fai e fai mfata inga ele ai se lunga korkula fongo le u faka ngu ilanga move le u fai la u su ku kai famsi e u ya o le tau va me le mai a po fe ta o to yai ai wa lava longa fio e fai ma pinge fa mau loko sa mo o ele ai la o ka ko pale mia ku sa ka ku uma e kuku sa ka ko uma ala ua
tulo o lo po ia fa manu yo fanga I tūlanga o ngase ngase I le apursia I tō whanga ngau sisila ai le mawhai le angai ka kaua o ngā ona ma wha ma maruinga I le isi pouku ko whai ngā malo le ngā luenga whai isi fo I pouku ko mana tua mai fo I Samoa o le mata upu lea e tau awa mea le taimile nei lea ua fuai o nā fiole a fionga tama I tai pāle mia e whaila na mori mau o le maka upu e le I whaapea kulou nga o ngā savalia kuape e fio kuloa fia mei kokongu wa malo le fast la kuloa seklo le ai no a wane ngalo e yei fo itanga tata mamai legal advisors sai tua atu o se fautuanga na ave le malo so wala ka kuki popole ai leanga e mafua o nga fanga mai leanga o le kangi e whaakakau anga I le wa avea ma tai o le tunu. Ia. Ai le I whaapea nga moe a pe sa tō wha le fionga li sa o whaapiko ma le I fuangi I whangunga le whaapea mai loa. Sa vale noa whafo man mawhala. Le hai le se mea whaapea nga kupu. Sa matua masaili antu maku o sauke o sisifo sa sae. O tangata fo ipo o legal advisors ye tua antu ole ile taimi na fai ele fai unga lea le fai ngā malo. Ia o lawia. Ioe. So tatia pe la ia le po le fea tau nuu iai. Ai one thing wa fuai ona o fia fa so antu le fia file nei sa moa e malau fa fonga maua. E le o se whaaka inga ea lea o le loko maualalo o le whaaka inga lea tutusa uma tato. Ia ngā lawa o whaiaku whapenga. A o whaasoa atu whapena ni teimo le fiafi. Lea ngai ka ua ia. Ai ngā o ngā kioti mai lava o whipulea I. Le sa le maali lie I ai le sa avea mpare mi a mai ko kongo le pare me nge whaaku le lafo ai whai ele paroka fu ile le rukasio o le lua vai koru. Ia umaenga. E makua ngau umai koe ave ko kongo. Pa tato wa aila tato iai. O le tūlanga lalina. Le ila fiafi. Ia, e whapena le tautua ma le au onanga me se fōr whasoa. Ai ai vaenga tātou te whaafetaia le whainga malo ona olo o lātou muri ta ia nisi o vaenga sa o lātou wholofola le tunu. Leanga iei le au whaalele, e iei le au makau. E le au whaalele, le au maitau. Ai ei fo ilangi vaenga e whesilingia e le atunu. Ai ei ni vaenga ua matua umi se taimi o lea lava e tau sa ili ma tau whesilingia. E le alo fo I kako por kalame. Na sila fia. Pea no fa yentu. E toe momoli la o whaafetai. Whaafekai ia leanga o le au mai le freedom of le freedom of speech. Ai vaila sila la sa mo. Nga o le kasi aka ngaka ia e whaasanga mai leanga o le lātou lava mausa lea ma le lātou mele sa whai. Mai a ile a makanga fo I a ua matua sa whai le paua. Le sa avea mapale mia watuanga iaku. O le kau whaafefefefe. O re kau whaafefefefe ma le tau mawhai e tineia le media e kau whai aku se kala e winga I lātou taitainga. Ia. O le mea ngā leko. Whaafetai la ina ua se e mai le fionga le sa whaapito ma le fast ma le whai ngā malo lea whaatua I le atua sa mo ua tasi. Whaafekai. O lea e tu ua vanoa ma o le mea te tauna iai. Ai mai se ale media. Ia, le ngā. Ai anga palasi mai lau kala. Anga palasi mai lau. Anga palasi mai o le aitu mauale. Le sa avea maka ika imua mua. O ke la ngonga wale wanga fai mai se. Se tu ai ngā me fu ile le government to government. E fai mai aisa sanga kalo sanga po sanga whaakongunga I pare menge po pare miangi usila. Waka kaunga prosecute uma ia ioi waka kaunga makua molia uma media sa moya ingi e whapenga o I lea e whesilia ilo uma whauwhau o fea ea le kakoa ia ka kaula o whesili lea
O la ofisili lea oe fo i le Samoa lea te muli lava ma e alu kau waso i ngei mea. O la ofisili mo oe. E ke fia i le mea le fai e makua ki kinga la wa ia kakau. O la ofisili ngā. O e fia i ia mea. O e le ke muli valea i mea ia. O e fia i mea e fai mai e tangata. E no tia ma sai tia ia ia te tau o le totele. Ka lo fai. O la ua lea, o lo ua lea tari tonunga, e le o to e malu se a ia kakau. Wa long gone HRPP le nasa e wha me melo iai. Wa long gone. O ke langonga, na tu maloa tu wa to filau eti alisana. Wa o ia le tai muli so o mai loa matuila epa. Na latu wa to filau eti alisana. Ma avatu uma le tu langa mamalu le nasa pui ai. Lawa ya te tau, malawa ya te tau. Le ai. O le iai le wha maungi ngora ukala. O le ar wha maungi ngora ukala. A fo ile kulanga nga uave ese le ia kakau fo ile le ai before le ia kakau pule ale nguu. O le ale si mea. Le nga mai le kama fo ile le. E wha sang koe urukala o ese makai. Peke makai sa o ai ke ngofo i fafo. E le mawhainga e koe urukala ngi wha masingonga. E urukala le le ngofo i Samoa. Le ale si ak kau ngave ese. Wa manga e pulea mai ngale li masua fasa au kongo le ainga. Ma le ango ai. Se akakango ngi e lau aku. Ele lavar kai mior por kala me lau aku ai. Awa lari fia ngau mai o ele ke kau karango mai ma e fa pia mai. Se matua le sau. Samoa o kau falenga. Yang ka sile a mausa pa wale e pa wale o le tari le o pe pesengi ka mai e kau falenga e tau falenga ile a e tau watu le mea moni ai tele fia fa fofonga. Yes. O aya ka kau mea ia nga ave ese mua. O le ale si aya ka kau nga ave ese. Nga sau le tula fono e nga o le lima sua fasau. Ale nga makua ke e. E ke le pulea mai e se malongi mea kau ale ainga ngi mea kau. O mea ale ainga ma mesinga. E le ai se fe au ale malo po se fai ngā malo le mea ngā. E pulea ale ainga o lau fai ma lau esi. Ile la kou suafa o lau viipo o lau kuava. Pulea pe se lau milionga ngi lako makai. Pule lako. Pe fa asau e lua se furungi sao. Pule lako. Ai kasira ngā mea. Kasira ngā mea ngawhai kulepa. Ua ngalo ia tatou nā mea. Kasira ngā mea. Whamai ngale lima makai sao. O. Manga orka mahalua ngā ke controllinga. E o i mea singa lea kungu. Manga o ngā ke kango e control. Lea lanan ngā lea ingo ofisiri atu ia. O e lea e te tau punou ma e muri punou ma e muri whao. Tu lou whaafonga lea tunu. O lea lau mea ngai ke aru. E kasi are mafua angai la utala noa. Do you know there's one thing e afua nga e aru pungou e ke le aru malama. E tasi and one thing only. You owe somebody. E sa ola ukala. E sa ola utara Samoa. Wo mapa anga tau te ia including ma oe le te la fake page. Kango e makua like a pe ke love mai. Pe a e loa e sa ola utala le fai atu. E kasi ale mafua anga e afuai o nga ngongoa ulima mo ingi o maka, ngongoa mo vai, ngongoa mo rofufonga e anu fa bengei. E te muli se tangata because you owe that person. Am I right? E sao? Kasi ale mafua anga. E nganga o fai atu ia te oe. E longa lua le ainga. E longa lua. Uson mafua anga ngumera kasia. You owe somebody. E ile mea ke le ngai ke wai ma e ai ka lafu ma e ngongo ai. Ile ka ngakarea. Lua. O so kanga. E le mua so kanga. I'm telling you that. E le mua so kanga. E mua le tupe. E mua ni vaenga o lo e nofo no ai il kangaka.
Yes. Yes. O le number one le ngā, e le number one ngi so o kanga. Le lau ta ua atu la, e torua me iau te ta ua atua. E mafu ai. Kolua, ngare kolua marikele, a au kolu lau walunga lea, mua, o loo e ou. Lua, o so tanga. Tolu, o loo ufi ngi mea, e mu umai mapai ma se mea maua umai mangi. O le top 3 le ngā, Samoa, o le tatou top 3 le ngā le ka okongi. O ngisi mea umai muri mai. A mea ia wa musu mai ia ila wangiru kausi ma le anganga pa ia o le tua. This is the top 3. Le mafuai nga e makua halu all in kokong. E kosa pe ke alaku e ke oki ai. Wa e le popole lava. A ua matua. Ioe. Wa e alua. Ko inga me foi lele. O ke maha ngoko ai ai. This is it for me. This is the end. Mua, you owe somebody. I'm not talking about 100. I'm not talking about 1,000. I'm talking about nearly your life. Your assets. Everything. You owe that person. 2 or second. O so tanga va la lata. Malelonga kodu. O le ufi o le angasala. Corruptions. O le koru lea, e mafua. O nga e muri e pei oe o si tawaso. Ia nga. Ia kirikiro la ia i lesi mai fai mai. Ia o ele le sa o le le la ver me le ki fai. Nga kirikiro re lesi opi. Oh my good boy. Tatu malolonga. Fasinga wipki. A fo i me fa wo tatou fa so mani so tatou updates. Leo le tula e ono e le tautua wha ua Blue TV e mai sio le porokalame. O le tauta iai. Ia, mare mnuia whai voro tātou jiru. Lea ngā o le whanau nau ta inga lea ina ia tauta iai. A e manuia e manu whai voro tātou jiru. Ai ele I wha ua wale tātou wha soa i le si mata upu. Na ona fia momoli e tula vau nei alo wha angaia. I si o teitonga lea, a whatonga, a whasamoa. Ia po le granddaughter fo I e whasino I le fionga ia tina ia avea, au pisita, mi se fo ia, o si o nā li, ia tawai, li kakisua. Le tamaitai lea ia akosita, o lea o loo whengai ma le tauvanga lea le Miss Heilala, ia tonga, o tamaitai lea. O le tonga alona tamaa o le Samoa si on tina. Ia o le alaua fili tau vafo I le tau vanga lea ale Miss Tonga. Tamaita ia akosita whaalangi ofa ki vavau Kutenbio.
ia paluia le tua all the best ia me se fo'i o le taumafainga ia le fo'i ano o le tatou atunou mo le tuailo fa'anga o le tina ia vea po anti avea ia ma le tautonga ia le tofa taua'i po le sunga sua likati ia me se fo'i o ainga o le teine mai papa i sa taua ma sa maunga ele motele se la ia ma o loi vava'u ma ngau vaku uma ne yafu ioe ia onu uma na itonga wala ngai foi ngi yafu ikonga alo i talau ioe le matua holonga ia mo feletoa vava'u lahi ka ia o le pa o yo le pea wo se le pa o le pea o sa maunga papa sa taua ia ina ia tatou ia pia vai langa ko ia tarusia fo'i ia tau mawhainga le fo'i ano o le antunu. Tatou iai le tūlanga o le whaasoa. Tau maua antu tala fo'i Samoa i le whaanga solonga o le case ia o lo fea ngai fo'i ma le fionga le whaipule ia whipule a i whai matasua. Mai se fo'i o le tamaita i Alice Marie ia ma ila tau fo'i o lo a fia umai le case le nei. O le lai tau va ia tu i tō le whaanga solonga o le mata upu e peo na tau o mai anisio whare whaasala lau i Samoa. O le tūlanga fo i le o fisiringia le fionga tamaita i whamasino. Ia whaamau maunga atoa. Ale mtanga ruenga o leo. E tusa ai o no foanga ma le taimi ia ma vaenga na afia i faufaunga nei. Ma le tua fo i o le morianga le na le fai whaasanga na i le fionga i le fai pule. To low fo i le fai pule o salenga le fionga ia a fai pule ai fai matasua. Ma le tamaita i Alice. Pe o le afia mai ai tasi o morianga o se faufaunga. A o le ala pe ia kangia mai o le avatu i whaamau maunga. A leo. I le fisiringia po fea le nga whai ei faufaunga ngi. Ia o le sa wale tali vo i le leo sa mo. O le tali whaala wa i tele. O to tonu o sa moa na whai ei faufaunga. Yes, of course. Of course o sa moa. Ai peila o le na ua to tu inanto ia i le avanoa. Ia i leo mai la tau o lo sa i lia ma ta upu nei. Koe su e mai po fea kongu. O fea sa whai ai, o le ale taimi na whai ai. O ai fo ina iai. A o a faufaunga na whai. Ai a whape e a wakura ku ai ngā fisili ar whaamsingo. O fea nga whai ai faufaunga, o le a se kaimi nga whai ai, a o fea ngi ngō foanga wai le kaunga kasi. Ai saude kari, yes, o faufaunga umangei nga whai sa moa. Wa umana tua loi i. Wa umana tua i le o kele. Ale lo makua vo ile nga wha vai. Wha vai masianga kama o le la sau. I ngi usila. Wa sau nei lau wha kangi le lo makua vai kasia ele i o meru lo makua ngar pawara ngu ulai lo makua ngi usila. Wha vai lo e kasia kama sifi. Ia wa umalo sau fa mai san. Au hanga ingalo le makiva ma. Vili mai. Iyo e pea o ngi usila. Kau ngu umai lo marka mai kiki ngi usila. Nga sau warka mai kiki ngi usila. Vinga lo rong ai se vili o. Ya la ku kai o kilangi city ka mai ki ma vili. Nga lo mai ya rong kinga. Wai ka ro fai se o kama. Wa mai. Oa. Fena ke yai. Nya na fia kwa ka mai ki fa mai. Iyo e mam. Iyo e mang. Ai yo lo ke ngi o kilangi yo ma lu o kilangi. Ni u mangu e ku ka mai ki. Wai ka no. Wai ka fio lai lo le sky. Fa ku ka mai ki. Mam. Olea. Wanda ai lo leo ave yo o ia lo leo sika. Len me wai roi foi au kilangi nga kuli ko e ke aru ngi usila so manga. Wai va ai wa ave yo o lo leo sika ia nga fa ya ma o marko inga le wo. Marko me kikira. O le ma kwa ke ya. O le ke mam. Olea. Lu le urua e wala video call la fa sanga ka me kiki mo fare ki kele ia ki se ke le manga o me nga o ke le manga o me nga pau ora me ke manga o ro ska ka ko ia iri ka me ole me wa
le mo ke iwe. Ngo fai ya ko ke alu ni usila. O ke le fai ya ko ke alu o kila. Ora ko inga mela le un kupu I ko inga ke isinga nga. Ora fesiri atu. O fea na tupu ai o ano foanga asa unga o lau feo ngai famsino o Samoa. O Samoa. Inga fa pea mai man famsingo. Ioe. Fa pea o ka ko ngiwe o reka ke Samoa. O fea o Samoa. Oh my good boy. O mela ngai o kupu I ko inga meia. Se ta pena lele. Ta pena lele. Ta pena lele. O lela wa kuar fa kai ka inga. Mana tua fo isi tasi o vaenga ni mori mau Samuel. Lena ia sau no ai. O no foanga man kuar maka upu fo ilele o tau pule pule fa o leo ti. I mingi sa le afia ila auri ma olo. Mga kuar mai fo ila. O lang o luki fia fisosoangi aku isu esu e ngā leo leo. O tu ai ngā tali le te tauna tali ei o tou. Ai le ole avakor ko ai ngā kari fo ilele o Samoa. Ia po uporu fo. Po savai. Ai mana tuare sa unga ngā Samuelu li tasi o ana. Mori maule na whapea. O rongofoanga mua ngā whakongunga ia. Eri mongi. Nang ora mori maule Samuelu. Ngā whakongunga ia. E mawaile avangoa tulou e wha o aile o tipe tangata whareina pe kiri ai. Nang ora upula. Ia le fionga minsta ia o loma le fionga minsta ia laudi. O kai kau mea singa. Ia a peka ia le o kau mea singa. Ea e ile sipo pokonga ngala a whai ngā iu kai vai lima le Robert Louis Stevenson. O le winga lao la ukala. Oku ai ngā information ngā le fia mga o mia le whamasingo. O feanga kau pule pule ai fe pule ai fai makasua malise o feanga la kau pule pule ai e sa kaunga sau se kari fo ilele o to tonu le fai ngā pinanti to load fai ngā ngoro kango e vaku se sample sa o ko finga tesa sample o luma mai o le RSA o se inu ngā kofe fea ma fea ya o me la o le vaku fisiri ai sa ko ngā kari o Samoa. Tano winga le len ofayat. Langa o langa nga mangingo sa nga Samuel. O ngo foanga ia. O mela nga ka o ka purenga. Ioi. Ai mana tua mai fo. O luke ka wa ai aku. Isi moli mau. O le moli mau mai ai marisi awari isi umu tu lowa le fio ang. Ia le siri le sa faya vai si umu fa ke ame masi umu. Le u fa te ama afieta ru fore so ia mea. Mare sa foi lunga lu foi e ka mo fai pese pis kipa foi le pese pis mika. Pese pis mika foi le pese pis kipa. Ia pese pis kop. Ale la wa afia ai fa ke ai fo mane no. Ai mana tua mai fo. Ele ngā fo i kai mile o koe mga kua walanga o aulistanga te sa vidi mai le o di ia mamatu tala noa fo ile le tua. Ngā mangingo a ile mori maua reisi ali ile u whake a mai masi umu. Na malino a ila na tala ia te a ile i whapea ngā saurunga proklame o langkara ni makarangoanga kere fongi. Whamai sa lato sa kumasinga ia temina lai tua po fe ele piko ngu o si umu a. Whamai e tupu le mele na tupu I vai tele. Na te mori mau mai o lae. Whape ngā. Ai mawala wanoa ma te tala noa I Malaysia suafa. O le fio anga. Le fo ie lau manu ia le ngoa I le whapea sa nofo ai Samuelu I tua ma tūlanga whapena. Ai mangkofo inga makalangoa. Ai ese fo ila langa kala ngā wo fisiri atu. E tupu le mele na tupu I vai tele. Ua lua feilo hai ma Samuelu. A ora mangingo I ora kari ele ai. Ore aia ke a ura kiripinga. Ore manino I ore tali ele ai. Ua fete e nā ia I loa matala le awari I atulo. Ua feke e ngā ia I loa. Whamaira ka la lisi di I e kupu o lai kua. A lea lai fisiri sa augur ka ngaka kongu lea lea ngā whai mai o lai. Ai fisiri aku. Lea I ele I. Ia.
e ngā o mea le pālengia. O le winga lana le whaitula te tala. Mai, o le whaingo fie i o le maka upure i lau tilo. O le whaingo fie, ave ese mai ka ngaka ele i ai. O le whaingo fie le i lau vai. Wha mole, ave ese mai e sai au skaria le kaiminga kupu e le mea lea. Sai ngi usila le kaiminga kupu e le mea lea. Sai kua waka ua hea fio ango si umu tulou ia saso mua mai ngai lua ma to te tele. Ia matutu uma uta ile ua me se fo i li o le fonga o lanto. Ave ese uma mai aka ngaka ele i ai le kaimi lea. Even leu ke whaiaku. Mana tua mai fo, o fo ia. Ele ia masa ukala a meo o whaiaku a mea sa o iai lea vaenga. Na pauare ngā ruenga o le au mai o le tama lea. E whailanga mōli mau witches o le mafua anga lea ua matua i li kaka mai ai. Le pea urupopo o lea. Le au skalia le si mala, ma le whaipuli. Ia le awari i e whaia wafa atasi. Walanga e whaia wafa atasi le awari ia. I le au sota mai tai. Le mafua ilang whapepe mai. E whaila la ukala. O le whaingo fie i o le merengei. Ave ese uma e le i ai le kaimi lea. O le mele ua kupu mai le keisi lea. O le ua sau ai ma whai mai ai le whaare le fia makaukia o le sia li le pisa mai o ma tango whai mai o ai ngai ai o ai e sao o ai e le ai. No. Na. O oi foi me i ese ma oe ia ma le mea lea. E ke le i ai sa i Australia. O lea ua pisa ai ma o mai ka ngaka e le i ai le keisi lea. E o ai tu lou le wadi ia mai si le si fa ya vale si umure o fa ke e o fo tasina o suafa le ka ua mai lunga ele i ai ma se si o ko le o manino le mator vai le ai ma se si o ko sai vai ke le kai milea a o le mele o kupu o tu o tangata sa o sa te tau na to e alu i ai le sa ilinga leo a le wa va ku fo le me o le la pisi va ku lo wa va tu fo tangata ele i ai. How silly is that? O ko mo mai sa mo le winga la ukala. E ma fua o nga kele le upu marekala mare ngasu. O nga o lea va ku fo le au mori mau o kangaka ele i ai ma se singa i ai. Lau ke kalango aku. Le ai o le wari ifo ile ka ua mai kuai si umu. Le ai ma se singa i ai. Ele i vai kele. Ai masesi. O le upo fo ile pisa kui i Australia. Ia ar keminga la ki fai i Australia. Le ai masesi ya o tangata ia ele o lau mangu ia mai i. O ka maiki ia sa e vai i. Lea la ia ile si kasi lea, le si Sam lea. O ta maiti nei, sa te tauna ave ia ile focus. Masa ili ai. E au waku uma le wari ia wai peko fa peko lima. Lea fa apea sa eva ma tu au le vavea lea. O isa ka kaunga makua ma mafi ma focus i ai le sa ili ilinga. A o le mele kupu. Ua tu maa ia au. Yes. Ua makua lilo au kumo. Ai ali utuma. Ua matua faanga silence lava ma le focus i ka maiki ngai. Wafo i ama uar kasia maua umar ko akeli. Now, o tele o whapea mea se eleanga ka maiki. No. Ai o ta maiti nei, e sa te tauna avantu e tau se su enga lava leo. Le la whakula kakala. So se su enga. Ele ai ma se su enga i lalo le la le ngei. E a maka mai ngi fa makalanga se si sai au se kadia pe sai sa pangi ai le i le melea le ai ma se mea fa penga o su enga e a mata uma mai lava e su e mai e sai le o nga ele por fasi ele lea ele same time same day same morning o kanga ka mua ma ngai a maka mai ele su enga ona a mata loa lea ona eliminate ese le tangata ele o mala makele le mele kupu fa pe ngar fa ngo su enga ya awangi su enga a ko fa pe fa pe o man ko fa kare o wala ko fa fo
Wangi su enga a koe fai wa umanga kilia ngā piko au wala wa uma na toe alu wai ma whaalau kele sua ilunga ma me uma. Lela ngai alenga ka whai aku ole obvious o ia mea. Ar su enga ngai ka mu whai. Awa tonu mai nei. Anga whaapea ngi e whaakau nguu mele anga sau ngoi ai whai ngā malo ma whaapea mai e watu ni leo su e mei whafo. Ole upu mongi ma le upu kau kingo. E avatu e makua koe a maka lava e leo ia. Start from ioe. Step 1. Ole ale step 1. O ai tangata sai ai. Who were or are the possible eyewitness? Who were with to out? E a maka mai whapenga, e lea ia laku whape mai, okay. O whele media lenga mai momuan me lea. O lea ai mangi ngā su e ngā whapenga ai a maka. O whele siuru po o lea lea mai, o ia, o le mea mongi, o le mea sawa, ar karangoa ngā kakai wha mai, o le mea sawa ai, o le mea sawa ai, wa mea sawa. E lea iangi leo, whaavasi vasi ilalo le lana ngai, e oa koe whaingi su e ngā ai a maka mai, ingi mea whai ka kala solo, o whesiri mua, o le whesiri mua, o whea le mea na tupu ai, whaasingo le mea nkupu ai. Ngā o ngā umanga kilo leo waka mai makama su e, ngā o ngā kilo kua e oa songi ale leo, e fau ware kā leo. Ia. Eli lo penga nga fasingo ko le mela le na tu lo nga la ve ai le alo le uso po le tali ia tu nga la ko ole su le su ki oh e fo warka e fi folding mai se ka last year or 2 years ago. Ia. Foi le que fai o kama sa o kama nga nga rua kua kiro for mai this looks new. Yeah. O folinga i o le mele sa ia mua. Ia a makalonga fa pe le ke solo are wari ia ke ia fa penga wala boy lo le ia le mele la kam city. Na to e sila le mele. Was this a new tarmac or whatever road? Wa koe siol le mele i se ka. Yeah, yes. Su e mim fa mo mangkua la. Ele te kinga ele leo le karinguku le karimai ai. Kama se sa o yo mai me fa fo le o kwa ngoe ai laita. Kusa pe fa pe mai we're not sure. E makua ioi. E makua sa male. Ya nga ku kilo. E matua i au mai ma fa mau ngal RTA. Nga. Ioi. E mai mai runga. I want the records of when was the last time nga fai ele wana le. I must share kama ingo fonga le. We want that. Ya ele se fa se musu mai se pulo o le RTA ma le ngai e saurole ora akama se mai merkot. Nga nga pingi aku kiro kunga last year nga koe silai or few months after the accident ai koe fa foul e wala lea fesini lo why ai se ai se mafua anga na toe fa fou ai le mangala o lo ke karakara ngua aku e me o iso su enga kama makukua pe anga fa pe ai se mafua anga na toe sui pe fa pe la wa sui be mo ifa ya kala ifa mai langa sui ai se mafua anga te tau. Ia po lea ma le fai aku o mafua anga kakau e se ar mei ma fau leo so ka se ar ma fau o ai na ora inga le sio lingo le awala a makaronga vai e ka u kurpengi e pa u fa pe la ro ma se e a ko lima ma fu isia le nga le wa imsa o ka ma su e ka mai e ia se so tanga se sina faia le fatonunga le e sila ma faakar me le e iso na so tanga mai nisi o lo tau afia me nga le lenga fa kula ukala ele se fainga ka o maka upule pe anga waku kama sa o fai ai ole mea le
e tate va ai. Pe ara o kala le ngo fa yak. O le mea lea e kau musu ai ma tau musu a le mea lea. Le anga o lela vea mai le top 3 fo i lele le ngo fa yak wai. Le fo le top 3 le ngo fa yak wai me ia fuainga. Mua. E re kakala e o lis kangaka. Lua o so tanga. Tolu e mawai malesi. O le ufi o le mea lesa. O ko inga mea la ngai kupu i le mea. Awai ngai ke ua avaku kama se ma kama se sao ia. Mawai lo e kama se sao. Le whaapi o pā kama se. Ia wala ngai tika kulava e mawai ia. Pe ia leo su e ngore mai foi lele. Su e ngore mai le su e wa fiu o le fusi ia konga. O le fusi konga si ko inga me si ro makua. Ne sili ai lunga le fale wa me sili foi lunga. Wa fiu le ko inga ma le ro makua su e fusi konga. Ai kasi ar kanga kale e va le falo ko inga ma lo makua. O le fai pele, o le kakare su e ali. Su e roa, ai wala yei mara i e kele fa se furu mon kupuanga. Su e roa. Kasi wa su e o ka maiki e makamaka aku wa su e soro le fa ngau o ngai next door. Fa mailo markala. So e mara fai pele, ave wala fai pele, ar fai pele kele nga lakua. Vakuro mara fai pele vili roa. Al fai pele la e umi leudu al fai pele nga vakko al fai pele fa mai esko ingam se fa mole o ke yo fonga mamo mo nga po o sili o lai yai mare i or fa makua sia makama wa ave se ave fo nga ngisi ko nga ave mal fa makua le fai ka mai mar fai pele ia au kiro pore sa fa mai la sue e va ai i hai le au lai ki arero o lai o ia nga no man a mai mar fai pere. A karianga mai o se kā. E viringa o mea mai a karianga mai o se kā. E uru umi. Ai a karianga mai o se siaki. Wa su enga o fōringa i e a. A karianga mai o se siaki. Longo winga i pupu upe po o le uru. Mangko mai fo ila o le fai pere po le fai konga fiki. Le fai konga fiki e umi le. Vili. Ko. Parasia e ngai lano. Fasanga me ngor ka. One ka. Nga umar ka. Mai. Ea. Nga oki ngei ya le uru. Mai. Mono vai o rua. Sa umi le uru. A ua oki ngei. Ane ko inga mea ngai mau ar su e ngau mea. E uma enga e fiure ai su enga ola kuku ai au ka fukuso ola mau ya i o tangata ale ya ai ma fasin ka ko akasi ke fer o re kero ai po ai pe ai se hafu wale fa nga ai le au fai pele su e mea ya ai se fe ko voi la kala awa ole wa tato wa mana tu me fa pe kere nga su e fai pele. Ai po waru se su. Ke no la. Esa vai ko ese ando mo ia siri re ku. Ke no me ala ngo no popole ai su engir me fai pele le melia. E siri pele va ku pe o leo. Langa asu e. O matua no ai me o po. Ngo winga. Asu engei la ile me fai pele koko ai sa unga enga e mole leudu le tang e mole a leudu e leni leudu longo winga e maku lu makaka upopo e kai mua ko e mau o mau o rupe makasina. Ngo winga e unga e sili va e sa vai e sili e whakakia. Kakobope ave o le ia kakobope ave leo. Awa a manga ai o so se mai mare fai peli. E unga roka ko i marka.
Awoi. Unga enga. Le vanga kausu uma enga koso fa fu se ia ku ai pouti i le mene. Awoi ya. Ya. Alo la vale ona sa ile nei vanga. Ole fiafi ya I bomba banga fu ele tanto wa burkalam. Anda sila na vaenga la tu mai ya la tu pu mai foi tonu so tanto. Tro. Longo winga ku inga mela mawa. E uma enga wa ora mai ale au popo. E ngo o ya kia fa pe o mai. O mantuan tele le me o rupo o lang o le wasu e akul me fe pele. E faisi mama o le uro tangata. Iyo e mole ona. Longo winga na kero na e kasiara le mo ke finga wa. Kasiara mo ke finga wa. Nga umma e ala vatu manto o vatu fatali. A fai tutusa uma wale la kango mai umala yuru kukusa. O le uro limongi. O le uro ankeru. O le uro o pout o mau. Faasoro soro uma kua peara o kama mga kure leu po e foi mareu. Faasoro soro kua la ele. Ai nga uma e ala piwa kau ar kango ale mai fa pena. E fa pe mele fai pele o tangata la o mino milia le uru. Peia o e peila ai le uru o mau. Ai fa ala malo ai kolosi ro ma o fa pele fa mole. A fai ua tutusa lau tango I uru. Fa mole. Su e ane I fata. Fa mole. Se fa mole lau sunga fai pele. A fai ua le maua se tasi uru. Fa mole. Talai fata lai of tino ai tang mai fata. Kagua guru malolonga. Tatatul malolonga. Ya isa kangonga faka tatatul malolonga foi mai. Te fa volta tu por kala. Ua se furu pre family tu nei ia le tula e ono e le tu fa wala Blue TV. Ai me ser programa le tu ia e le vanga le via. Longo wingor mere la kupu. Menge mai na ukana ne. E uma enga ele nga ka inga po ore uru. Ai ora makua po faka. Ale mantua po fata. Maka ukia. Ya. Ai me o ko se finga kase de fa. Na do serious ai lava masawa ya mo to isi o la po mai ama maka ino mo ana kiwi. Fai ma fai singa aka. Si te foi ai mali. E mali. Ona ole tūlanga fo ilele ole ua tātou wā. Ole ua pe ua kelinga kako ngau do ofisa leo so e mea. A ole ua whakokua nga inga ia kako ua kaula sea. Ma kako kama fo ie fai konfiki. Wala ngai pe o taunga na o tangata fo ie la te o fai pele. Ole la kako ke pisi solo maka pisa. Ai anga ua ko ai fo imalamu mangi lau au ka. Ensa oile mai ai ku sia u kamanga. Oile hai freku fi au. Mai ai ku osore mai wa lili so wa lo apole ale mela kupu. A vero il kaulansea. No tatu tara no fo itu. Ai sila fi or kaulansea la. O le mantua e ena le anga ngi fofo ie mangua e ula kipi le kauna sea kama fo inga kapa sa moa e le rope fo ni fo le an wa te I la le frekua vai me le frekua la ya le fa pe ngi mai ai la ai se e ko o le wa saule kaula se ka lo fai I anga tango to la se mili le mo un frekua o I ka lo fai Oi kalo fai mangira kuava talo fai wo mo mangira kuava e fa pura me fa maka kasiri fare ku a vai le lamunga re kaula o wo fia so le lamunga la kalo fai Não sou uma vez, não fia só uma calunga. Vai fiar. Ya.
lau fionga kaula sea ua koru ngai po le e oso a fia o le malu mai lo la fia a makanga pe a me oi kaula nangor fangua le ko ke ya nga puna mai a pare kua la makanga pipisia ko arga ka le la pipisia kaunga le e ngongi fumang mai mar pare kua o be fakari e vet ora fa le wo malusi o malosi fa fe kai lau fionga kaula se wo malosi so ni yo le foi ne ko inga ma ya vai minga e a ki dinga fa le ko o le apipisi ko ma me ayo loka me ki wo fa kausa oh my good boy ya or ko inga me le ngo mo or ke isa ka ko a uminga fa ka vale or kadia or ko yo me fipidi ya vai nga fai foi le fia me se foi ora ta fa fonga ma wala ta to wuchunu ora si vai nga le na mana o e fai wele ta to wa fa so ole fa fita uli na langa ia nisi o fai pule e tu sai o le tu langa fo ia ya lanto lola palota ma tu langa o le tele o ila tu man tu ta sile fa fita uli le tu punei le tau to e kilingi nga o le lola palota ta tia ia la ila to sa fai onga fa paluk e wa feo ki mo kunang fa penga ai ia la le si vaenga e ia le si vaenga wa mai tawina ma wa fa monia la le ka ua ia le kumalo ai ia la to inga fo i wa paloka ai nga la u mai tanga do le si nu ma le si tu malo e kaunga ia fai ia le paloka mo se fai la ukala o tu ainga tangata fo ie le ia pia ai fa pe o sa vai fa le paroka se fa ku mana tu e ma faina fa le palo ta ia pia a o le mela le o kupu mai la ida kai minga yo le polo keki ta sile o vaenga na fa so mai le fionga minister ti na mata mai ta ilanga malanga nga sau ma fe ai nei ta to proclame tau sangan no am ta ko tau sangan nei o le mea o tupu e o ia ia ilonga ku malo man tu fo o le tu malo le paloli sifo tasile nei tu malo sa tu la mai ele sui le HRPP tau sanga o tuana yatu ai mana tu mai fo o re kele au kanga kai man tu sa fe pisini sifo ia sa fe pisini sile le sui fai pule le ia pia ai sira fiel to tele o le mela sa tu sa kele ai marko inga skai di fo ile le sa paro ka mai ai makanga ka sa fai ngar wen ngai le fai ngar wen ia pia a o tangata nei ele ngongo foi savai o le mela le ua tupu ua matua au mai ina ia tele ai ni palota ma manu malo ai a o le ala ua o ngei le kua inga whainga ngei o le poro keki o le mela ua kupu ua atu lo matangata nei eno no foi a pia tu lo ulava tau fusi o nuu talafatai o pia lea sa kumu ai le lola paloka kasi ngei o lola paloka le alitu malo le ai i savai o le mela ua tupu o le la ua ku ngei makangi sa kangaka ingi la ko share o le mirionga yes o le ua atu tangata ma o la tau whape atu la ua fionga i le whai pule o maa kou fo ingei sa paro ka kui sa va inga whai mako ID yes na saunua mai le fionga le minister tinamata mai ta ile wei temine o le ala ua makua sa whaya mga ia onga wa wantu tangata nei ai suesu e aku fo ile lola paloka yes ola nga paloka isa vai ai mantua mai foi or ku inga la pisia le nga makua la pisia ile lola paloka sa mo mai paia inga botona ya ele nga ka o ko paloka ka nga fioki po inga fai nga mea ole uka mai afa pe o se fai pule sa fai nga pisingisi mangianga fa fai nga ruenga e uka mai e o yang ka nga fai nga ruenga nga o fa paloka uma ya e o ele ngo fo isa vai mana tua mai foi la tasila le issue le wa rice le kai miringei ona o antu ro fainga malo fo ma faile polo keki le la o fe me i ro makanga ka ngei e fai ole le paro ka sa o ya la ko lava i ku malo tarfa tai opia e peila o ingai i orkele o mai moa i oi o tanu no mai mu fa penga ku ro fianga a ole la o aku
Wa ku la ko la fai pule. Ai su e enga. Ele ole sikala ile lola pa loka nga a pia li ku maro sa ola ngo foi. Ai because ola fai nga luenga ile pisingisi ile fai pule le fai pule mai sa vai ole fai langa pisingisi upodu. Le ala ole sikala yo kanga kare monong ko lua. Kasi le fa fika udi wo kula mai. Le ala wo ole kai mi ole sele selenga ole a foi. Ole miliona. A waku. Wala ilo la po fe kongwe wala nga ala ku ngei la ka claim mai sanga fasi milionga po singa vae ngol pro keki asa ku pa ikea po palauli po fe palauli sifo mai ku malonga le ifo alunga fo alalo e watu kulo ai kaela mai ko mikim fa pe mai le ai ele o to woni tangata no fo no o konga fiki me nga ko palo kai tulo o konga fiki o pela o ko wesu emerko foi pule nga marka nga sa fa ya ko IT nga o pa u o tangata na tonga sa we kali menga o so nga la le fionga le minister o tama ita im tinam tama ita isa ofisiri o la solution sa fa ile me ai fa mai le sa nga le fionga le minister mana tu foi asiat tati va ia lofa tele lenga o tangata kulo o kanga ka foi o tangata soifua e yeiro lato entitlements ile poro keki ngei. Peikai. O whainga ia whaakonga whiki lea e whai solo i teimi o paia inga wakuanga iaku. Lea male lilo yo lako mangaku. E iai se kaimi e whaia inga aire HRPP. Ma maua i ma mea ngei. Ala le ua maua le poro keki. Le ua waku ngai ka ngaka ngei. Wale ma whainga lako claiminga maingangi o lako vaenga le poro keki e savai. A o lea ele sikala i lalo i savai. I lalo le lola palauri sifo, palauri le wharefa, sālenga mua, sālenga lua whakika inga. A le wasia kia kunga le ai ele o ngofo o e sa vai. E kusa fo ipo e ngofo i uporu, walanga lai aro a inga sa vai, ai whainga inga, e whai ole le ngofo i sa vai. E le eise a inga le eise pikanga, ai onga sa whainga ruenga i se kasi o whai puli. Whamaileo le fionga minister, o la ula mea na whai. Na matua i o waru le leia su ele no foanga lai no fo ele taimine ne ia sia kia enga ela vea i ia vai monga mua vai monga lua ia po apia a po o ia pia mua pia lua po le ala vale fainga o vai singango po ala vai ia ka ungo o fare paro kale ia tutonu pa ia lo sinam foi falo salvaras fa mailan sa unga mingska ngo waru lo lea mo talo sanga ile mingi skapo le faipule la yonga ka ngaka le la ngofo langa area la ngofo ile ngule mo kalo sanga ya mo fa mangingo ile me ukopu o ngai ka ngaka ngi o ka ngaka sa o la ulola paloka ai ka ruai sa fainga ruenga le faipule la run mai sa vai kai mia la upa u le nga la inga le skala umma ka ngaka ngi a o lela o fio mai o rengi la ko suo o rengi la ko fa manguyanga o ngi la ko pa ma me uma le ma se me o mo la ngala fo yo ku ala fo esa o la fai pule le ele ele o le adu o ave e kisi o ma ele skala sa va ya sa o manga o a le la na lu lo le fio ngale ele minister ma tau talo sanga i ngai fai pule ye o ka ngaka ia ma fa makala ia ma lia ia onga ole mea se ma le mea le sa ole sa fai mai e ngisio paia inga wakuanga yaku mangisio fai pule malie maia a vatu nai tangata nei ina ia a afia fo ila tau i tuftufanga o le tau poloketi o sila na samo kasi le ngasu le ko por kai miringa i o pumoni a fai foi la e fa fonga mai o ele te fa fonga me te miri nei a o lau mausa o lo paro ka loka solo o ngai kupe makai ka ilima se lau mangai ka ilima se fulka la e au vatu e lau pule wa o pule a o lau for fainga ruenga o fai pisingisi o le fai pule ku ngei lo le na me o le ola leanga tu uia le na me o le fa tau o lau e kisi o lo manava ia wale vanga umar nga se lau kalanga vaku ai wa eva aila ya fianga sanga sa lilo i manatu sa lilo i manga ko ika kelo ai ele iai ma se fa ko fala inga le HRPP e ongo faia se polo keki milionga e ongo manguiang kanga kalau kele le ai ma se mea lenka ua i ringoa makua ya ale langa forsanga ilana saunoanga na le lal parliament fa afekaia e ele si ainga sa ngofo fale o ele mangaia
Le o langa a koa, ala ua whai wharekele. Whaafekai. Ua manguia ngai ainga, ua launga kasia ngai ainga, ua mawhai o ngofo se whale apa po se wharekele. Le ainga, sa lilo I manatu. Whaapea fio mai Yesu, o lai kukuru whale o lai kau ngofo. O whaailo ilo ia Samoa, e ilo ai mapinge ai. Ele I ai se whaako whala inga le HRPP, e manguia kankarau kele ia oe maungi poro keki whaapea. Oro ke karangoi poro keki. Pau ane mea sa tau vali le lalo langi. Pau ane mea sa kau wha emo, e le whainga malo ngā kuanga iak. E kau ka uaku ia, I le lalo langi, ma donuts, ma tunu, life sosoangi mai. Ale whau whare kekele. Ale whau whare kekele. O le maanga I o whare kekele. Ko I ki a peifo I o kou whare kekele. Ai a watu I whare te tele ia. E le ia mase au ngā kele o iai. Le ai mangi ka ko mōr kekele fo ngale. Le ai whape fwela se I fau se whare kekele kau whai se mōr maanga ia. E o maanga whau ai ai koe whai ai ala kou ofisa. Whai a koe ma private office o le au mau mea. Me oe. Ko se uma e anga whau e kau ngā whailoa kua ia kungu ia sainga ma kungu ngala kou au maiangi kupi. Ale ua whaile whale fo ngā whale lima, whale ongo, whale fiku, whale vāru. A o se upua I le manguia lau tele o le tunu ule ai. Ai eila me marie. Le mauta lea e whaingoa nei o le tate. O le mauta le nā. Ua maua wha mauni anga o le matua tuturu le mawhauwhau. Yes. Ua maua mai wha mauni anga. O le matua wha pa ole o le whainga o le whale na whai e sainga. O le matua tele o tupe ua toe tau fono ma toe tau ato ai le kukuru le anga whaia. O le māneia I o le vai atu I whafo. A o le kele o le ngaru e ngala ua koe whai koko. Ia. Yes. O ki le whakua se kala. I've been there. Matou tala noa ma minista ma le tua o inale I le ofisa. O inga le tate. O inga ngai le ofisa o le fionga o le minista o ngaru e ngā. Ioi. A o le kele ngā whale o le makua kukuru leva. E sili a yanga mau ngā malu waisi whale la le peo le yongi vidi amu ma a whale ua leva ma. A o whale fau ia le fau nei. O le kukuru ia. Te la longa anga whai sao ngā ruenga le au pasi whale ma tūlanga sa iai. Ke loa a koe evaluate ma koe pasi kaimingei. Ke la longa ai longa e pasi e feio. E feio le whare ke kele ngā. A o le ale winga o le tala le o te tau o vatua. Lea whatoa ino malie. E uia a whatoa tātou le ape foe mua. Ai whaafetai ua ino malie le atunu. Yes. E lea ia se whaiva. E asa ma se mau. E fiu fo I le kimu. E palasi I le sami. E le mawhai o na mangalo. Ai e aua I le tini. Ai whaafekai. O pinge ia langa lewa au whaasoa duai. Sa lilo I mangaku e le iai se whaako whala inga o se mangulau ki o se wha moenga le HRPP e whau se plan po se fuafuanga e ongo manguia lau kele ai a inga I tua, a inga kakou a inga. Ave ese le mele o le manguia o le malo, e ese le manguia o le malo, ese le manguia o le atunu, ese mea ngai lua. A manguia le malo, e ngā o le malo ma I la kou o roo ngā lulu e le malo ma le vainga mai fafo. Paua ngā o mea e whaasingo iere ngā upo le manguia o le malo. Ai a tau a manuia le atunu e manguia mai a I whale arupo. Se ia pa ia le makamakangi pe alaku le makamakangi le mea e mua oso e aile la tu lou fili ma o ia fitiuta. A o leuke karangoa ia uporu ma savai e mua la surungia e makamakangi. Ai whaasifo le vau kupua I yangalenga. E se ngala nga. E oi. E mafua mai. A lea o te tau whai atu. O lea la ua koe kau. Ua koe kau au surusuru solonga I a inga ia ngā pāloka se ma whaakau I kupe ala kou pāloka mare. Awa a le pāloka aku e kuli e la wari I whai pisingisi ngā sa kuku mai I whai ngā malo I whai pāloka ukunga ia. Lea la ua toi sao nei o lantou ma fau. O ngor poro keki. A o kupu se me whape ngai lo ku malola o fionga whai pule whether you're fast or you're HRPP.
Fai fo sau kala makua fai se o ingo ia ko inga kangaka. Fai ai. Ai le ilo ngata sia ma ave ia fa manu yanga le ngai sa o sa nganga ali. So o sesia e manguia le polo keki lea. E le ongi mea nga o le fast. Yes, o le anava tau, o le manuia na amata mea ma iai le fast. I le lato fo ia tula i mai ma le forfolanga nga fai a Samoa. Ai le nga ongi kangaka e lango i le fast. E manguia le mea le, e manguia o mai Samoa. Mela lea a whapea o ia o e ngi ko inga kangaka whapea ngei. Wa leva nga ngofo ko ngu umar ko ku malo ai le pa loka la vai ko ku malo ai sa pa loka ese fa pengi matua o ke ngia le lei matau ia iso ia le fa kau i kupe fa dau le manava fa iso ia ai o aku le lei ko sui la ko le skala i lalo le ku malo la ngofo ai po fere makai po le alava masauni le tufi tau fa o manuia o le tua e ala le proketi. Ia. Waka kau loa nga kuu leola lea leo langa leo tātou o le nau le ai lava mo le taimi lea. Ora o kualalo lea Samoa. O le tu alalo. Ora o fo itala le whaile mātou ainga. Fe uma o ainga i sakpaikea o ainga i sa taua. Fale lima. O fe uma. Iyo ainga i laulii, ainga i salolonga, ainga i fale la jai, ainga i sose tafa. Kele makele mukia kele ali paka o fe lava. O lau lea tu alalo. Walava aso ia nga kako fia fiolai. Nga whaase e ai kako e lea whaipule ma lea whaipule i sisipengi ma ka la, ma senge, ma siliva, ma ka isfuru ka la. E o ka iselau ka la. Walava. Walava. So ia tātou te ola pongi sā maola tau aso pea. Tau kara le whai o ainga. Awa kako ke ola fia ola. Ai uma enga e ke koe ko mumu muri. Awa e solo mua i de kangaka. Ngau e whaakaulanga pāloka. O re kangaka mua ngare kau muri. O re tangata mua le nā le to mumu. Yes. Ai a whainga e pāloka maloloko malie. E te le ipopole se lau rua, se lau koru, se lau wha, se lau, e o se afe pe fia lava. E ke le ipopole le ngā mea, ai sa e whai mai lo loto malie o le wa ave i ai lau wha mua, o le whai ngā mālo wa e si la fia. E mangui ai e le ngaka o oe, a o le aluanga i luma. Pe ke maua se mea, pe vave maua se mea, pe kuainga maua se manguia, e ori alo loko ma e fia, ma fua i sea, e le i whaakauinga lau pāroka. E kere ko mumu fo, leanga nga whai male mali o luloko. A o oe lea e fia se furu afe, pe a vaku fo i se whaipule oe e se furu afe whaakau mai pāroka lau a inga, e ke ko mumu lava, e na o le vai aso ape masinga, ai finito, mare so mali o ngā kupe, ngā eva ailea, pei oe o le ava, pei oe o le tangata matua ioi. E ke wha so e sa solo, e te to momu solo, ma fua mai se a. Leanga nga wha kaulau pāroka. Ora o kua lano ngā. A wha pefu i o wha fonga mai nei o a inga. Tulo. Lea i o le karangoa, ai le karangoa sao. Ke le wha kupa a wha peo se HRPP po se fast. Leanga e uma foi. A wha pea foi o le whaipule le fast. A o leanga makua e wha o ngā foi le ngei kai mea matua su e ai au mea. Le wo whai aku. Te o tau wha pea mei au ke le ai. A wha pea foi o le whaipule o le ke kūle mā lo le taimire nei. Ai uma enga lau paia inga ma milionga ngei nga avaku e ave ku whai kua ai avaku. E ngā ore kouris furpasenge ke ave ai kua. Ai fikus furpasenge e pule ai oe marou a inga ma uo marou a inga poko ma au kama. E te tonu mai lau tala lea. E te leto e foi mai foi lesi paia inga. Ia. Aua foi inge e whaapea o e ku le fast. Whaapea o se kiwa so kulanga le ai. No, le ai. Se ngai le ai. Aua ne i whaualunga. Aua foi ne e whaapea. E te lafi mai lea tāntau le la au. E le ingi piki pēke ke whaia le lua wheru ongo. E le ingi whawhanga pākua e whaia inga. O le tangata lava masione tauwi.
o la tu la lo fo ile Samoa a e loa e oe pe HRPP lo fai pule pe fas lo fai pule a ele fai me sao fa ka ai fala mai le si ele on la au le va matu o sala fai o le kala nga pule le ike nga fai le la mate matenga ma mali to yes a e si la fia o lau fai pule fo o le fast o le su e mea i le mele kulau e oe fako a mingo ya kau faingi mea le ku malo inga wo vai kunga ko e kau sanga a wa ile si fai pule fa penga foi e tele fu il fai e tele tala e fai nga ile fai pule le HRPP a ye si fai pule le HRPP la e lau ke fai le le porokeki fai male nga fa maun a ye ya le si ya a fai pule le fast e ono tu poile me fa bena o le tu ala lo le porkalami o ko ala lo nga fai male fa maungi ave mar fa maun ke ro e fai la utala le o re ku ma lo le o nganga e monga ngumera koru fa u mai la utala o re ku ma lo le wale wo ko ave fo ikuala ko le sila ko milion le tupe a maton milion nga lua ele po le longa ko o ke fai ya ku la ukala o akinga e lai fai u fai unga tau sanga le no la tu wai samo o ki topa se tema o se tema nga ya oktopa o ki fai aku la ukala sole e se ya le au le e se mare fai nga o le ngu kulo isi fi anga o te le fai atu o le winga le ala na o fai atu a fai fo ila e uma e nga e pe e makila kila le mau ki ngoare ko e fo i mai o se sui se le anga i loa yo nga fua o le kala nga le li fa o le kala nga Yesu kuspaia e ke iloa e oe le la au le lei e te iloa i ona fua. Ai awha apea nga umalava le paia inga e kusa lava pepe lau e mumu lau fai pule a o mea ngei nga eva ai ai a ua fai kau le 5 milion karunga umar paia inga ua fai tau se 5 milion na ai uma e ngai le ai mangi mea o faia nga o lau fisiri o fea ea wadu iei kupi. O inala e toe feliu liwa iei le tofa. Ko filiu liwa i ko fa mar faukanga ai o le fa taua ia o tu atu o le fa soa le nei va ngo le fia wa te loa ele o ia se si e ka ngau inga ia le anga ngi mea ai o le tu lalo ma le to fangu a to fionga i fai pule o lai ka kali mai ka nga ka le ku malo manu e avatuia i tua le manuia ioi ava kuikua ai a kufa foi se tu fatutusa o fo ingi fa kele ro ainga ai fa ikiki ngai kanga kai kere kau ia ba ore si menga e aro wa ke ia wo ma e ngai manguia ia e ke so kanga ia ma e ainga mau buddies mau feeling and I'm talking to everybody ka ko ki lo ale la au yo na fua ia la vale por kala mel ni vanga le viafi a le asa to fa fonga sa mo le ai o le ava tu sa o ala ngona ma mana tu ala lo vo ila toia tasi le mata upula walunga tauna to e ilo ile taimile nei le panemene o le palota malola paloka ma te tau ona te tala le ava noa e palota atuai i mantou wolo ia tunu i fafu kaun kala le ava ngolea io e faa mausali le vaenga lea o le folofolanga fo isa fai le tunu ai mai se fo ea ina ia ilo ayo tanto lo Samoa savari vali iluma tulanga ia o lo ta o to ia te tau ona te tala le manole ia ai mo nga kilingi le lo paloka ma ave ese fa pi o pa ia ina ia mo wa se solonga le lei o me fai tono le tanto to lo proclame to te ia fa mangalo se manga o le to mari la fonga va tele asia ta fle maluma le to tu mo oe ele aso male aso ia asi si fo i maso a fulu so ia matua le tu ia te oe sa mo malo fa fonga mo io a ole nganga ia ole porkalame awana i mate mamuta le taulongolongo ia ma le tu la umnuiti ia manuia le fa fonga mo sa mo me se fo so tanto finga malo fionga te mai pa le mia mala ka peneta me so le au mamandu le malo ma le te ingo so tato tuno ia manuia fo ile po falanga o le tapu inga feo i o le tala le malo te talo
ma lo ana pongi e misi o Samoa i lona tafa te tele lo fa tele atu mo o to uma si vainga fai ulea ia tūlanga fo o sia manto o nanga ia nisi o tato wa maenga fo i fai ona faali ai sa ulango lango e oe pe ila fo i tūlanga o le tato ia pengo ko fai o manto e au wa ma e oe le an tūlanga e li tato page fo i lele if you donate ia tūlanga e alu fa alu luma le o nanga ma le tūtua fo i ia ale tato Blue TV ia ilunga o le tato website le vaenga le na to show your support it's up to you le tūlanga nga e ke vai fo i hama kausamila u askuli mi des kaimi e manga kua enga ia to i sina tala ma tūlanga fa pena it will be much appreciated ia se fisosoninga ma tūlanga me se fo falo tilena o le tautua ma le au nanga fa manuia le tua ia ti o tu u malava e le nei vanga o le fiafi ia mai se fo fa fonga maua sa mo so se tafa o le kelope ai mai le tobo ona asiata fa le manu ma le tautua le Blue TV ma le programa o le tautua ia alofa tele mo o tou soifua mai manuia